Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Una nobo konfiansa. Entrevista ku. Oh, ni tampoco viaja mucho. Ay, dale aunque mi país Colombia. Oh, ni tampoco Santo Domingo. Ay, es que me pone atrás la casa. Papá y Don Benji na Colombia busca caricia colombiana. Papá Don Benji na Colombia busca caricia colombiana. Tende caricia colombiana, quibra peche de mi cara. Na mi coffee pon caliente, así mi vida tranquilo. Tanto es dominicana, aquí un huevo de mi sopi. Saca sushi, fe mi orella, así mi pira loco, loco. Ay, mi chichi, guardame un café. Ay, papá, papá, Colombia un rato. No por aña carne, na corzón. Viste y compro un vaca na Colombia, mami. Santo Domingo, tambe tranquilo, Talia. Viste y compro un porco, Santo Domingo, Talia. Ay, Galino, Botapan, Colombia. Santo Domingo, tambe tranquilo, Calino. Ajá. Papá y Don Benji na Colombia busca caricia colombiana, vende caricia colombiana, quibra peche de mi cara, da mi coffee con caliente, así mi pira tranquilo, tanto es dominicana, aquí un huevo de mi sopi, saca chuchi, pe mi orella, así mi pira loco, loco, ay mi chichi, guardame un café. Ay, John Kaita, ay, Colombia un rato. Paga por lo que Chapi te cura. Off y corazón, Chapi te cura. Ay, Galino, Botapan, Colombia. Santo Domingo, tambe tranquilo, Galino. Harry Mike. Sorry, Shonan, masha dia. Felis, felis anochi. Danki, Angel. Felis, felis anochi. Na nos hende na Hulanda, un bon tardi na nos hende na Kòrsou. Sa papia Mike será, Shonan, pordona mi. Pero bon bini, bon bini. Bon bini den nos programa Palabra Kla. Palabra no mester ta hopi, pero e palabra mester kla. Den un siklos nobo di programanan nobo, Palabra Kla, huntu ku Menky Royer i Angel Petronilia, nos lo bai analisá siman ku a kaba pasa dor di dje tur loke nan ka sosodé. I naturalmente nos lo tin un invitado, manera semper nos ta hasi, pero esaki den un siklos nobo. Probechá ku e bosan bòti awa, bosan te, anto e lo mas prinsipal, Compartié cu bosan amigo y conocinan. Bisa nan cu e programa nobo Palabra Cla a start. Ban pa bay, prepara bosnan, pasobra awe ta hopi informacion nos tin. Pasobra shownan ta hopi cos a pasa den e dianan cu a caba di sosode. Ayera mes tabata tin un Ella, mi tin cu puntra Angel ken tende di Ella, un tal Ella, un tal Ella cu te di Curaçao cu yen cos. Pero ya, nos lo ban, nos lo bay den un bay. Ke mi yama mi colega Angel, feliz de noche hermano. Hier kom Susi, Susi, Susi. Hier kom Ella, Ella, Ella. Bon tardi, bon nochi, shownan. Bon nochi na Hulanda, bon tardi na Kòrsou. I sobra partinan di mundu ku ta sigui nos. Bon bini den otro, den di dos edishon di Palabra Kla. Sí, palabra kla. No mester ta hopi meneer Andy ta bisa, sí, pero bon kla. Sí. Great ku mi te awe, nos ta sòru, nos lo sòru pa nos tin un bon programa pa bosan. Nos invitado te kaba. Menky ta bezig on assignment, pero e ta join nos mas despues. Mas adelante, sí. Programa, pero mi ku Harry ta wanta e programa. Sí, no, sí, no, no sí suficiente, suficiente tema pa sí. papia di dje, cosnan nechi, cosnan no mucho nechi, pero ja, tur ta parti di e di e programa, zeg maar, nos bisa así, no? Ok, nos ta pasa mesora pa nos invitado, Dr. Eduard Bram. Señor Bram, feliz, feliz tarde, sorry. Bon tardi i un bon nochi pa esnan ku ta na Hulanda. Danki pa e invitashon i semper na òrdu pa duna tur lokual ta relevante den lokual mi ta hasiendo komo parlamentario. Danki pa a invitá nos invitashon, ta un honor pa tin bo. Nos ta kuminsá mesora pasobra tempu ta limitá. Señor Bram tin algun keaseres mas ku ta E tin ku atendé dis despues aki, ke nos tin un ratu so, pero nos ke ta kòrtiku i konsiso ku e preguntanan. Señor Bram, laga nos vale na es mesora. Ba wak e rapòrt ku tabata tin tokante CMC laatste aki? Bo ta papiando di e rapòrt di Zorgautoriteit di Hulanda? Sí, korekto. Sí, mi a risibí e rapòrt ei algun, mi ta kere algu dos siman pasá nei den mi brievenbus. Anto, sí, osea nos tambe ta haña kos den brievenbus. Sí, korekto. Presente. E tabata algu hopi, ya, el a shock mi si un tiki pasobra mi no a ferwagt ku un outoridat di kuido bou di mando hulandes na mi humilde opinion por produsí un rapòrt asina aki. I e manera ku no ta sei, kon el a produsí e rapòrt aki mi ta kere e E forma ku e rapòrt a wòrdu produsí, al final e input ku no a duna na e rapòrt, oftewel e kosnan ku a laga atras, i tambe no a duna rèspèt na esun ku a duna e òrdu pa traha e rapòrt, ku ta Minister di Salubridat di Kòrsou. Te a duna. Oh, señor Abraham, señor Abraham, perdona mi. Bo por, bo por splika inhoudelijk Kiko ta e kos ku bo ta bisa den e rapòrt ku no a kai masha nèchi manera bo ta bisa? Ya pa nos siguidónan por sa mas o ménos. Wak, pa pa yega, laga mi laga mi purba di buta e kosnan tiki riba den konteksto, no? Ta asina ku nos tin hopi aña ta den un un sertidumbre kiko e tarifa mester ta pa spesialistanan, pa hospital kobra, etcetera, etcetera. Bo mester kòrda tantu problema tin den hospital bieu p'esei esaki e problema wòrdu transferí pa hospital nobo kaminda ku kada bes chinchan kos bo ta tende ora ku. O sea ku e spesialistanan ta di akuerdo, nan ta stòp, nan ta nan tin nan tin obheshon òf e gerensia di hospital ta bisa bo ok, awor aki e kos aki falta di entrada ta buta nos dje binta nos den un posishon asina ferfelu ku nos tin ku stòp di hasi kuido elektivo. Bon. Kon tal for di kuminsamentu ora tabata tin ora ku gabinete Pisa dos a tuma a tuma riendo di e gobierno pa cumpli cu e parti di a ricibi liquiditeitssteun, ke men di e sen cu pa nos por sobrevivi Covid, un di e ponencianan di CFT y un conseho di CFT duna na Rijksministerraad na Hulanda y locual un ponencia di Van Huffelen tabata Baha gastu. Nan baha gastu, anto un di e puntonan ta CMC. Mester bin, mester, mester, mester maneha e finanzas nan den CMC. Ora CMC, ora CMC kosta sancionan, SVB tin ku paga esaki. Ora SVB paga esaki shonnan, e, e fondo socialnan di SVB ta baha i e mester, mester pidi gobierno e ora pa draga bij. Ora gobierno draga bij, e ta bai den skochi di ken? Di e pagadornan di belasting. Belasting. Tur, ok. Mandy, e laga nos bisa, e tin e, e, e noodzaak, e urgencia pa caba di handle e parti di finanzas di hospital. Sea cu sea con of pakico e problema di financiero di hospital ta sigui dura asina tanto. Anto pa es motibo ey, e ora ey, Hulanda bisa, hepa, Nos tin, nos, e momento ei nos ta tin un zorgautoridad ainda di, na Kòrsou, ki un zorgautoridad, outoridad di kuido, zorgautoriteit ta hasi ki ta nan responsabilidat. Nan ta un instituto independiente ku ekspertise pa drenta den kualke instituto di kuido i establesé kiko ta e tarifanan kompará ku regio òf kompará ku lokual bo ta hasi i kita e insertidumbre, kita e e laga nos bisa e e pelea entre di e guera di tarifa mi ta yam'é i tambe e tin di haber e ora ku e ta e tin efekto riba bo kalidat di servisio, ok. Pues kon tal minister, nos minister di salubridat a duna e ora ei, e momento ei, e outoridat di kuido di Hulanda E, laga nos bisa, e, e, e opdracht, ok, bin numa, na mi un team ku masha hopi hende mes mi ta kòrda, nan a kuminsá aña pasá den oktober, novèmber nei, i ora ku e opdrachtgever ku ta minister di GMN duna be e òrdu ei, Na ken e e rapport tin ku bai? Tin ku bai bek na e opdrachtgever, toch? Bon. Kiko a pasa? Al final e rapport ei, i por sierto mi a un un kopia di dje, ora el a el a lek uit. Un rapport ku a wòrdu finalisá for di 31 di mei di aña aki. E rapport a wòrdu finalisá. Nos minister mes no hay un kopia di dje. I kiko ta pasa? Ora bo ta lesi Ken, ken si, ken si, señor Bram? Ken si a haña? A haña tur lokual ta instansianan di Hulanda pasobra e e outoridat di kuido aki ta kai bou di responsabilidat di di e minister di salubridat di Hulanda. Pues nan ku nan ambtenaren ta haña esei, CMC di mes ta, of di mes tambe ta haña un kopia, otro instansianan ku ta envolví SW tambe ta haña kopia, anto eigenlijk GMN tambe mester haña un kopia. Fijn. Lokual ta e problema ta esaki, ora ku nan a kaba ku nan onderzoek, mi ta papiando di outoridat di kuido di Hulanda, nan a manda e rapòrt di CMC pa feedback. Awor mi ta bisa no, si dado momento tin un investigashon den un instituto. M'a bisa OM ta investigá bo. Ora e manda bo e rapòrt preliminario, ki bo ta hasi kuné? Mand'é OM bèk. No, no, warda. Ke men da bo ta mira kos ku ta inkriminá bo, ki bo ta hasi? Bo ta pasa. Bo ta tira afó. No, bon, bo ta bo ta pasa diferente stef pretu dor di dje. Sí, korekto. Anto bo ta laga diferente kos afó, bo ta bisa ku ki mi no ke. Asof tu bo mes ta puntra mi pa mi feedback, dus mi ta mand'é ora enton esei a pasa así. Di bowak de bowaker. CMC a, a, a pasa liña den diferente pasashi di e rapport, anto laga diferente tabelnan afó, pasobra tabelnan meestal ta reflehá pues Kosto. tempu, e kosto, diferente kos ku bo ke reflehá pa kompará. I pa sinti ki mas duidelijk, dus is e. Kon tal esei pa mi ora a bira un rapòrt ku no ta usabel, anto pa kolmo ora ku Zorgautoriteit di Hulanda bisa ok fine e kos aki nos a haña bèk di bosnan CMC pero bosnan a laga tantu kos afó ku eigenlijk e rapòrt aki no ta betrouwbaar mas, e no ta usabel mas. Punto. E ora ei, e kos aki pues e ta un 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 sla mortal den e parti den laga nos bisa den tur lokual e gobièrnu aktual, gobièrnu Pisas dos ta purba hasi pa nos sania e problema finansiero den CMC. Pa ki motibu? Ta kòrda òf ya, pa esnan ku no sa, nos ta bezig pasobra dado momento e gobièrnu tambe ke un solushon permanente, duradero pa e sistema òf e problemátiko finansiero di CMC. Pues a pidi e organisashon TMF, ku ta e task force di zorgsector, kaminda ku Caril Monti ta esun ku ta ku ta ku ta ku ta e presidente di nan, Please, y e ta naci a traves di un besluit di Raad van Ministers di Mitera aña pasá, please traha un plan di maneho e ora ei usando e resultado di e rapport 30 pa 2023 nos tin un perspectiva pa mustra Hulanda, hey, wak, nos tin un perspectiva 2023 nos ta kere ku nos lo yega dje leu ei pa nos por kura e problema finansiero ei, althans dun'é un perspektiva, mustra ta kiko ta kiko i unda nos ta bayendo i kon nos ta kiko nos ta hasi kuné. Dus ora ku e rapòrt aki, ku ta parti integral di e plan di maneho ku e TMF tin ku traha riba dje, no t'ei, bo mes ta komprondé, e ta opstakulisá kualke un un laga nos bisa un vooruitgang, un adelanto den resolvé e problema finansiero. E ora bo ta puntra bo mes, e ora ta ke CMC no ke pa bin un solucion financiero, pasobra mi por magina mi cu dado momento nos, mi ta papiando nos, yu Kòrsou, nos, nos gobernantenan, nos ciudadanonan, tur hende, nos a haña un hospital nobo, nos ta contento kuné, pero manera semper mi a bisa y tur hende a bisa esei, un hospital nobo no ta e barankanan, no ta e cement, no ta e blòkinan, ta esnan ku ta trae den, duna servisio, ta e aparatonan, ya, anto papiando di aparato, e hustamente e ku a wòrdu lantá a base di e reunion ku a wòrdu pidí pa e MRI ka daña, anto un tiki rato si bo puntra mi, mi ta splika bo sierto kosnan ku a kambia kompletamente robes pa ku e kuestion MRI na hospital. Pero mi tin ku bisa e rapòrt aki kon el a wòrdu lantá. Nos tabata tin 30 di ougùstùs ku tabata djamars siman pasá, gobièrnu Pitsas dos a bin presentá e programa di gobernashon, mester nos ta kòrda. Tur e ministernan mester ta presente. Ante ora ei ami den mi mi tanda di papia Un di mi preguntanan na Minister di Salubridat, señora Dorothy, tabata ta tokante di e rapòrt di Zorgautoriteit. Anto einan el a hasi un deklarashon e ora ku e rapòrt aki un ta kos ku bo no por usa, e ta kompletamente manipulá. Einan ku a kuminsá kana eigenlijk. Awor, señor Bram, señor Bram, no rabia ku mi ta interumpí bo. Paso, eksperensia ta bisa mi na momento ku bo ta hasi insinuashon pa presentá un rapòrt, Bo mester bisa den e rode draad kiko bo ke mira. Ami ta suponé ke zorginstituut aki, zorgautoriteitennan, bo e opdracht di di gobièrnu di Kòrsou. Gobièrnu di Kòrsou ke mira un bahada di gastu sigur den loke ta trata su gezondheid, ku ta SVB, ku ta nos bisa hospital. No lubida ku nos tabata tin años un situatie di e spesialistanan. Nan nan a neem e pida cosita memey cu ta cu ta un un post basta pisa segun mi den loke ta trata di e cos di CMC cu cu SVB etc etc. Con e cos ey bay? Wak, bo ta mira den landspakket tambe un di e exigencianan di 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 Hulanda y no ta pasobra ta exigencia di Hulanda atrobe nos mi ta kere gobierno anterior tambe por esey como prioridad y nos gobierno vooral den e si bo lesa den E programa di gobernashon bo ta mira e kla kla. Pa bo por hasi algu, laga nos bisa, pa bo por saña e problemátiko di rekurso finansiero pa e sektor di kuido, vooral bo tin ku protehá i manehá. e fondo sosialnan di SVB. Sí, e fondo sosial di SVB ya kaba ta den kòrá, nan pasobra tin ménos hende ta ta trahando, ta aportando na e fondo i tin mas hende ta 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 laga nos bisa ta hasi uso di e fondo aki, dus tin un problema ku nos a mira bin basta dia, dus ta purba ta purbando ke tu bai Pa e fondonan sosial di SVB keda, laga nos bisa, fiabel, nan mester tin bida den nan, bo mester por oumentá esaki, bo por e fondonan ei bo ta saka tur lokual ta bo bo kuido, bo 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 basisverzekering ziektekosten, ya, bo BVZ, bo tur lokual ta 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 bo bo gastunan sosial di AOV, loonderving, ziektegeld, noem maar op. Bon. I pa es motibu ei, bo no por sigui saka sèn kada bes ku CMC grita ku falta sèn, bo por sigui saka sèn fo duna CMC, pasobra CMC ta bisa bo, mira aki, mi ta bota kuchú na karganta pa bo, pasobra aki un siman mi tin ku stòp, mi tin ku para kuido elektivo atrobe pa di diesinku bia, pasobra no tin inyekshon, no tin angua, no tin gasa, no tin kiko, no tin tòrno, pasobra no tin fondo. Pasobra e guera ku ADC, ku ta nos laboratorium nashonal, ta buta ku nan no ta kobrando e tarifa ku nan tin ku kobra, pasobra gobièrnu ta pagando CMC e tarifa ku nan mester paga. Bram, tin konfiansa den e maneho di CMC? Laga nos para na un rato. Pasobra tende bo papia, mi ta kere e kos ki di hopi tempu ta drag on. Anto kada bes en bèrdat bo mira ora aserká CMC semper bai nan tin un esküs, semper bai nan ta manda kos ke sali tòg di di den banda djariba tòg ku nan rason. Tin konfiansa den e maneho di CMC eerlijk gezegd? Esei ta un pregunta ku mi a hasi mi mes i mi a hasi den sala den mi disertashon di e kuestion di MRI, ku tambe ta un problema awor aki. Tambe, sigur. Anto mind you shownan, nan tabata sa, nan ke men gerensia di di CMC tabata sa foi 2019 ora e prome bia ku MRI a pega, daña, sin wak ni un pashènt, eh, 1.1 miyon dòler sin traha un biaha, si, si, den, eh, den februari 2000, eh, di aña aki, 2022, a kibra. Por último bia, no, sorry, laga mi, no, 2019, 2019, pa prome biaha, el a kibra. El a kibra por último bia despues di kuater bia den februari ka pasa aki anto nan rest in peace. El a stay tra. Pero ban back. 2019 el a kibra pa prome bia sin ni un pashènt drent'é. E ora ei e e e esun ku a bin a dun'é e e leverancier di e mákina di MRI aki a bisa den un rapòrt, Shonnan, dor di ku ta prome biaha mi por premirá i bisa bosnan ke ku ta bai sigui kibra. Ok, ke men bo ta sa esei fe 2019. Awo, e ora ei komo gerensia bo ta traha un contingency plan, un plan di riesgo, di un maneho di riesgo pa bo sa caramba, e kos ta bai kibra along the way, kiko mi ta hasi, kon mi ta hasiel, etcetera, etcetera. Esei no ta tin. A warda te ku e kabi kibra na werki, e aña aki na februari ku a paga lus i awor aki tin shete shen persona, actually shete shen dos of shete shen tres a bira awor aki, Ku ta en espera di esei? Pues, bayendo bek na bo pregunta, m'a bisa asina aki den parlamento, ora bo ta manehá, manehá mento di un instituto, i foral un instituto tan importante komo CMC, bo mester tin un, nos ta bisa den hulandes, voortschrijdend inzicht, ke mei di bo tin ku siña di pasado pa bo por apliká tur lokual ta bo Den presente. Pa bo por aplik'é i prevení sierto kosnan asina aki. i tambe spierta tur e veldspelersnan ku ta esnan ku ta bo siguradonan, eh, siguradornan SVB, bo siguradornan privá i foral gobièrnu ku tur aña tin ku hinka algu mas ku 300 miyon den fondo di SVB pasobra ta falta sèn semper via CMC. Ok. Um, pues e parti ei di maneho, anto m'a bisa asina aki, mi di, osea, uh, mi no ta mi ta e ultimo persona ku ta gusta husga i, i bo ta mustra dede, mi, mi, mi no ta esei netjes korekto, bo tin ku bin ku pruebanan palpabel, pero e ta hole malu si, anto m'a bisa ku si dado momento no, no ta ora pa kambia e tipo di maneho aki. Pasobra kua maneho e ta, mi no ta kere ke ta funshonando. Dor di tur lokual a bin ta pasa. E ora ei e pregunta ta, no ta tempu pa kambia e maneho? Awor klaro bo por bisa, oke, nos tin ku kambia e manager. Esei no ta kai bai mi, pero mi ta bisa e maneho si por fabor mester kambi'é. Pasobra no por ta asina ku kada bes kuido di elektivo ta bin na peliger, e ta manera un un sabotahe, un santahe, ku bo ta warda te último minüt, kaba bo ta bin ku kuchú na mesa, bisa gobièrnu, mira aki, paga mi sinku miyon òf no tin kuido elektivo mas. Anto e kos ei en ta fair game, pero no solamente ku en ta fair game, mi ta kere ku dado momento bo no ta duna openheid van zaken. Anto ora ku nos manda, òf gobièrnu manda, un Nederlandse Zorgautoriteit pa finalmente averiguá e shirishiri di e tarifanan, kiko ta pasa, e ta fair òf e no ta fair, e tin ku subi òf e no tin ku subi, ta kos ku CMC por sobreviví kuné si òf no, bo ta kohe rapòrt ei, Bo ta kibr'é na wèrki, anto bo ta entreg'é bèk na Zorgautoriteit. Anto bo ta bisa e kos aki ta, laga nos bisa, ta informashonnan sekreto di Sí, konfidensial. Konfidensial. Bo no por mishi ku nan. Wèl, tin kos konfidensial tin. Anto e kos konfidensial ei ta riba kaya. Anto e kos konfidensial riba kaya ta ku CMC ta yen debe. Dus e no ta Awor, e no, e no ta, señor Bram. e no ta algo confidencial. Nan ta 148 miljoen pico na debe. Anto, e problema financiero ori a bira un problema di maneho. Ja, anto te sei, te nan no sta. Awor Bo sa, señor Bram, un kos vooral, e ta skibí fei den kuminsamentu di e samenvatting, Ku CMCA no tin kuenta anual fi 2018. Esei. Kon un lugá ku ta hañando masha hopi miyon di gobièrnu no tin un kuenta anual? Señor Petronilia, abo ta e auditor. Abo ta Nederlandse Zorgautoriteit. Abo ta bin hasi un audicion, auditorio financiero den mi instituto. Pero mi pone abo nun buki pasobra fe 2018 mi no tin cuenta anual, mind you, geaccordeerd, acordá door di un accountantsverklaring. Pasobra tin bia bo ta trae cuenta ei pa tras. Pero e no ta certificá pa un E no sirbi, anto e no ta, pasobra e no ta correcto, pasobra bo, bo por hasta gaña den dje si porque, bij wijze van spreken, bo mester ta cu un accountant acordé, un accountantsverklaring. Con abo por saca afó ki mi situacion financiero ta? Te meen di, e kosnan ei, el a wòrdu menshoná bèrdat den rapòrt, anto m'a tende CMC a bin duna nos un presentashon, nos a pidi un reunion Komishon Sentral ku a tuma lugá djabièrnè ei, anto ku a puntra e ora ei pa nan bin, gerensia, pa nos papia over di MRI. Nan a duna un presentashon. Nos a bisa nan ku den kuminsamentu no, nos no ke nos ke pregunta mes ora i kontesta, paso mas hole kaba ke presentashon e no ta bai stel nada for. I bèrdat mi ta tin rason, nos a kaba ora nan a kaba di kontesta e pregunta nan a bin ke presentashon ku eigentlik tabata un rekorido di tur lokual a wòrdu hasí den hospital òf nada di finansiero, nada di logistik etsetera. Pero e den si nan a kore bisa ku si e sifranan di 2019 nan ta kla kuné. Anto, nan ta trahando duro, duro, duro pa 2020, 21, 22. Anto, ami bira bisa nan, mira aki, boso no por ta kla ku 2019, pero e ta akordá dor di accountant, esei. Anto, di komo boso warda tantu asina ki shona. Ya? Anto, um, e diskushon a bin, um, pasobra m'a splika nan, mi di ku nan, shona, wak, ami vooral, mi ta presidente di uh, Komishon Salubridat, Pero tambe mi ta presidente di e comision di enquete. E enquete parlamentario ta un encuesta cu no solamente tin cu wak e berdad dat di con a cambia destinacion di e hospital of destinacion caminda cu mester wordo traha na Amstel bay otro banda, pero tambe e proceso di bouw, henter e bouw, esaki tambe ta cay aden. Nos esaki ta parti dje bou tambe e ora ku e MRI a wòrdu hinká den 2018 den e lugá e gebou di CMC promé ku CMC a kaba di di wòrdu afgebou. Anto e parti transishon tambe lo wòrdu investigá di e transishon di Sehos bieu bai CMC esei ta den enkuesta ku ami ta den. Awor m'a bisa nan si shownan Nos por puntra bosan tur e cifrasnan ki anto haña nada, anto puntra vooral na mi e rapport, pasobra nos tambe como parlamentario nos ke pasobra koki ta bin bek riba nos presupuesto. Ya, nos ta bolbe bai saca sèn, bolbe mester bai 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 balansa presupuesto pasobra dado momento CMC ta ta den kora atrobe, no tin sèn. Pero, pero, pero señor Bram, e ora ei, e pregunta mágiko lo mester ta e ora ei. No ta momento pa nos por um, reevaluá nos zorgstelsel ku tampoko no ta no ta den e balansa perfekto. Un hospital grandi asina ei mester karga. solamente un SVB mester karga kuné pa ten'é na bida na modo di papia? No, e zorgstelsel mester, mester, mester wòrdu, laga nos bisa, adaptá. Esei no ta wor aki, e kos aki, bo ta mira rapòrtnan di Raad voor Volksgezondheid, bo ta mira rapòrtnan di diferente hendenan ku ta zorgeconoom, diferente, asta gobièrnunan anterior a bisa esei, i nos tambe a bisa esei, bo tin ku wak. I Hulanda tambe a buta esaki komo Como un di e, e, remarkenan ku ei, bo tin ku zorg henter bo sistema di kuido. Fine. Di kuido, sí. Poko, e ora ta pe motibo ei, señor Eugenia tambe e e e, e task force di ku ta kai señor Caril Monte tambe ta bezig ku e parte ei. Un di e Pasobra ora bo ta traha un plan, un plan integral asina, bo, bo, bo tin ku kuminsá si lòs poko di e kònòpinan aki. Ta den Sigur. e Un di e kònòpinan mayó tabata e kònòpi i ta ke tu bai esun di CMC. Sí, e ta e pòs mas grandi, sigur, E sigur. ta p'esei sí. Sí, pasobra ta p'es, pa e motibu, bo ta heba ora di laboratorium tambe, hè, boso ta kòrda? Laboratorium tambe ta un Sí. pòs grandi, botika, Sí. botikario, dus SVB ta Sigur. trahando masha duru op tokante di un programa nobo of nan tin e kau pero nan ke adapt'é pa mira kon nan por kontrolá i etsetera baha mas gastu hasi inkoop integral tin diferente plan p'esei. Pero punto ta bo tin kuminsá solushoná e konopinan si lòs nan. Anto e konopinan aki bo no ta bai lòs nan ku si ti hendenan kuminsá beroep nan mes riba nan geheimhouding ya anto einan mi ke bai atrobe mi ke bole kap in mi a bisa e gerente den e reunion shonnan Mi ta komprendé bosnan tin hopi geheimhouding, bosnan no ke duna algu vrij, bosnan a pasa stef pretu den e rapòrt. No lubida ku mi ta bezig ku un enkuesta parlamentario. Net mi ta net mi ta invitá bo. Den e seshonnan, i mi a bisa nan, mi a spierta nan, mi a atvertí nan, so mi ta mira sa. Ei den si bo tin sekresia. Ei den mi ta yama onder ede, anto bo ta strafbaar si bo, si bo, si bo, si bo gaña, ya, bo ta kai será. Es mas, m'a bisa un nenanan ku lo mi bai tende tambe, ta esun, e voorzitter ku a trae rapòrt di Nederlandse Zorgautoriteit, pasobra mi ke sa kon el a yega na e, e, esaki, en, en ta bai pa e, e huishoudelijk, pero e rapòrt tin di haber ku financieel beheer di CMC, tin di haber Indirectamente ku sierto kapitulonan den e enkuesta parlamentario. Boso ta komprendé? Dus lo mi mester tambe bai tende e aktual minister di Salubridat di Hulanda, ku akel entonces tabata presidente di Raad van Commissarissen di di e di e HNO-exploitatie, ku tambe a tuma sierto desishonnan ku su pèchi bistí di voorzitter, ya, um, i, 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 i bo sa, mi ta pensando, awe merdi, mainta mi ta pensa, caramba, se kote bai rementa den cara di Hulanda, e meneer, e, e minister tin ku tuma su verantwoordelijkheid. Sí. E rapport, Awor, awor señor Bram, um, bo sa, no, mas siña semper un palo ku krese scheef, ta masha difícil bo trek e recht. Anto ora nos bai bek, nos papia di enkuesta parlamentario, ku ojalá por bin mas lie posibel, Ya, bo kore e rei for di kuminsamentu kosnan ku a bai robes, nos bisa ya Noordenweg, despues a bira edifisio Amstel, kuatroshen miyon presupuestá, a bai para te na seishen i sinkuenta mil. I bin kaba na tur e mini holding holding holdingnan ku tin. Juist, consultantnan ku a probechá a gana mas hopi plaka, spesialista tambe ku a bin gana rèkzak despues, nuebe miyon ku a paga hospital bieu pa warda si acaso covid bira cavid pa mata tur hende tin un hospital bieu cu camanan 9 miyon. Bo sa hopi un un historial e cos ki tin señor Bram pa comprende anto. No no y e comision ta comprende esey. Anto p'esei resientemente e komishon a pidi pa alargá e temporada di investigashon pa un aña, voorlopig, ya, pa kuminsá. E ta un investigashon hopi breed, e ta tuma hopi, hopi, hopi tempu pasobra manera bo mes a kaba di bisa ei, ta diferente hende, instansia i tambe eigenlijk proseso bo tin ku kanalisá pa bo por haña sierto kontesta, pasobra ta e bèrdat bo ta buska. Nos ta e ora aki na, mi no por papia hopi tocante inhoudelijk kiko con leu y kiko nos ta haci dena, pero si mi por bisa cu nos a yega na e punto caminda cu nos tin un un oferta, nos ta bay haya oferta di tres compania cu lo mester bay, cu ta ex, nan ta experto den describi e proceso. Pasobra mi a bisa semper con, prome cu mi a haci ora mi a subi como presidente di e e comision aki. M'a lesa klaro tur lokual a wòrdu hasi na e gobièrnu anterior durante di nan nan riendo i e enkuesta i m'a saka un konklushon ku ta tin hopi kos lòs lòs hopi informashon masha hopi men ter un dos tres mes a yen di informashon e no wòrdu konopá hinká den un proseso overzichtelijk nos ta mira ku un prosesbeschrijving di henter e proseso kaminda ku Bo ta bisa, oke, ban, ban, ban deskribí, ban buska un hende ku ta eksperto den deskribí e proseso, traha e, e roadmap kon nos ta kana. Tambe bo por habri e Beibel ei, bo ta bisa, ah, pa òktober 12 mi tin ku yega tal i tal kaminda. Pa desèmber tantu mi yega tal i tal kaminda, m'a entrevistá tal i tal hende, tal i tal instituto ku e tipo e meta aki. Ke men di E procesbeschrijving nunca no wordo así. E no wordo bota un roadmap den, anto einan nos ta bezig, so mi ta bisa, e ta manera un computer, garbage in, garbage out. Bo por hinca masha cos mes den e computer, pero pa bo saca e cos cu esencial cu bo tin mester, bo mester organise. Anto mi ta comprende cu kisa esnan cu a tabata den e, e, laga nos bisa, den comision anteriormente no tabata tin e forsa organisatorio, pero si bo no tine, buske. Ja, Pero señor Bram, mesun kos, um, taba, e, e, e prome, e, e, e parlamento prome que sun ku ba yega, ba sinta awor aki den dje. Awor aki, abo ta den, bo ta bezig ku inter e proceso. Bo ta kere ku ta algo ku bo por logra prome ku bo termino yega? Wak, mi, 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 ta, mi ta kere, wak, ningun forma, ningun hende no ta acepta, of ami vooral, un reto sin bo tin kalkula e riesgo di dje. E lokual m'a kalkula fi kuminsamentu ta ku e koki no mester bira un diskushon polítiko, pasobra na Hulanda mi a òf e kasonan ku mi a wak m'a drenta den enkuestanan na Hulanda i purba di haña un feeling bon ku e koki ta kana, kiko ta, ki ta kina el puntonan, e prosesonan, kon nan ta deskribié. I tambe i nan a puntra of nan tabata hopi kouteloso pa henter e enkuesta, kada un enkuesta no bira un kos polítiko, ya? Kaminda ku bo ta kontaminé, pasobra dado momento ta señor Pietronella mi ke bai su tras, e tabata diputado of minister, anto mi ke bai pasobra e ta tai tal partido. No, absolutamente ku no. Esei segun mi ta e riesgo di mas grandi pasobra nos ta bezig ku politik. Bo ta bezig den Organisashon polítiko ku diferente partidonan ku kisas nan minister òf nan eks ministernan tur a partisipá den pasado, nan mester tambe wòrdu gehoor. E no ta difísil pa bo separá e konan ki fe otro, pero bo mester sa si komo ta sié. I ta p'esei mi a bisa, mi ta bolbe ripití, e parti esensial di henter e onderzoek aki ta bai mara na e forma ku e proseso ta bai wòrdu deskribí. Pasobra einan bo ta haya bo ke transparencia necesario e proces e kompas ku bo por kana sin den un forma integro y transparente anto purba di tene leu fo'i politica. Pasobra atrobe pa mi mes mi ta wak atrobe E no ta bai pa ken kua partido of kua kua mandatario ta responsabel. Klaro bo ta bai ansa si, den e onderzoek. E ta bai pa ok, kon unu, pa mi anto, personalmente, kiko a pasa, e bèrdat, e hendenan sa eifonan, e siudadanonan mester sa e bèrdat, pasobra nan sèn ta paga e kos ei, sèn belasting. Pero un komponente hopi importante tambe ki bo por siña afó pa bo prevení p'e ku nan ki sigui pasa. Pasobra si bo bai den historia, bo ta yama ku Parker, pasobra no ta kòrda ku un tiki bieu Parker ku Yeah, Del Parker. Sí, kon, anto pa mi ora mi kontribushon di mas grandi ku mi ta mira fuera di banda di e bèrdat ta ku kon nos por yega na un roadmap i kon nos por yega na un Un forma kaminda ku bo ta prevení hopi di konan den futuro. Ke men mi ta bin kla si òf no, señor Isenia, wak, e intenshon ta pa bo bin kla. Mi no ta kere e ta fásil, mi ta kere bo ta bin kla un, dos, tres. Mi ta kere si mi por kontestá bo e pregunta ei ku mas siguridat momento ku e prosesbeschrijving ei ta kla. Pasobra ora ei mi ta mira e roadmap mi bisa, kiko no mi amigu, e e. E koki nos mi ta kere nos ta halbar, nos ta bin kla den dos aña, of nos den, den un aña, of, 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 ta bin kla nunca, paso. Of a lo menos e proces ta kla pone riba papel ku esun ku por ku sigui tambe por sigui kuné. Precies, bo tin roadmap, bo laki atras ata te sei. Bo ta como ke men e, e, e no ta fácil, pero e no ta imposibel, basta tin claridad den e proceso. Pero ondertussen, um, nos, ta, nos a bin siña algo nobo, ku trahando un monster di un hospital asina, Nos a lubidá ku ta ta eksistí algu nos ta yama onderhoud, mantenshon. Mantenshon di e kosnan ku tin den e lugá i mantenshon di e edifisio. Si bo mira e situashon ekonómiko finansiero di e hospital manera e ta awor aki, mi tin sigur aki sinku aña nos tin un hospital bashá den otro, pasobra manera mi ta mira aki Nos no tin sèn ni pa atendé nos kosnan finansiero, laat staan e parti tékniko ku ta onderhoud, mantenshon di edifisio, anto kòrda mantenshon di aparatonan ku tin den e lugá, hermano. Bo obviamente algo bai robes den planifikashon. Ora bo traha un kas, klaro bo ta fia sèn di banko, pero bo tin ter un planifikashon ki dia ta bin kla, kuantu sèn bo tin ke den i komo ke mira e kas. Anto bo ta bai traha un kas fo'i bo forsa. Anto e forsa di kas ei, mi ta kòrda defuntu Abat ku tabata kinderarts. Bo ta kòrda e? Mi ta kòrda kla kla el a duna un entrevista i mi a gos'é e señora ei, en paz descansa, ku el a splika e koe. E di ku e hospital ku nos ta trahando aki na model di Deventer ei, en ta bai resultá. Anto el a duna su opinion dikon eigenlijk Esei nos bai resultá i dikon e ta bai ta un un pèrdida grandi di plaka. Wak, nos tin hospital kaba, nos tin ku hasi algu kuné. Klaro, tin treshen kama, e ta masha bunita, etsetera. Pero bo tin ku maneh'é sí. I papiando di maneho, shona, un kos ku ta drenta mi kabesa awor aki, tin mas kos di maneho ku no ta klòp den. Nos ta mira ku e kapitaalvernietiging, anto e koe ta maneho. Nan un ehempel, den purá, si e, mi a puntra un pregunta den den parlamento, Mi a mira den e raport, mi a mira den un karta ku a lèk, ku dado momento nan kontestá inspeksi, CMC kontestá inspeksi tokante ku di Emery, e karta ei tabata den brievenbus tambe di mi, anto e ideanan ta para, nan ta bisa inspeksi, shonnan, òf tin, bo ta mira un mailwisseling di esun ku a entregá den ingles e Emery pa CMC, tambe ta para ku anto trouwens e magneet Magneet di e Emery bieu ei ku elektronika mester wòrdu di ship mas lia posibel overseas. Nos pensa bon, ta ke a kumpli ku ei? Kuantu seña paga p'e? Ta por nada nos a manda e e magneet ei ta kostan karu. Karu. Ora mi a puntra, mi di a kue ku un deal atrobe, pasobra komo net un kos ta ken gosa di kue. Mi a puntr'e, nan di no, nan a tuma e kue over pa 2000 dòler. Anto ami di, Ok, nan ta paga bo doshi mil dòler. Ke men di un Emery aparat ku febru ku februari, no, para bon, ku dado momento 1.1 miyon dòler el a kosta shonnan. Nos ta paña Den plastic. nos ta doshi mil dòler bek p'e, p'e spare parts nan, ya, ta manera ora bo auto dal todo lado, bo ta bende e e auto, bo el a kosta 11 mil elu, bo ta haña kisas 2000 elu p'e spare part. Bo ta haña 200 mil, Benny, un capital vernietiging di kiko? 900 mil dollar pèrdida. Anto bo ta puntra bo mes dikon nan no a lease e aparato aki? Nan ta bisa bo den e presentashon, no, nos no lease pasobra kumpramentu di e aparato ta e kos di mas rendabel finansieramente. Bo ta Mi di ku nan shonnan, Bon tin di modi muri. Bo tin 148 miyon den debe. Ta ki bo ta pensa ku hende ta lis bo mester a lis. Un ko pasa ku e aparato ei ta mes ora nan ta bin nan ta kambia duna bo un otro. Ya, i fiskal gezien, ke mende ku di belasting e ta kumini mas miho. Maneho. Anto mi ta yama e kos ei kapitaalvernietiging. Anto mi a bisa nan e ora ei den verlengstuk di e enkuesta parlamentario E koki mester come on board, e, e, e pida di capital, pasobra te koe esei un parti e koe encuesta ta bai over di dje. Un esei a bai kapitaalvernietiging. Tin un kos ta hungando, no mi duna boso e primisia, of e primisia e tabata hungando kaba, pero mi ta kere kiko ki hende a, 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 a bula riba dje. Hopi bia den un instituto asina aki, ora ku kos no kana bon, bo tin diferente brokers. Ya, bo tin brokers ku ta kumpra mashin, ku ta kumpra remedi, ku ta para mei mei, ku ta hasi e kasonan mas karu. Den un instituto di CMC, mi ta imagina, mi no por bisa pero probablemente tin esaki. Dikon? Shownan, awor aki tin un kaso andando strafrechtelijk na Hulanda, di Isala Ziekenhuis. Mark'é, Isala Ziekenhuis na Zwolle. Kaminda ku nan a puta sinku kardiólogo, spesialista di kurason, riba non-aktief, anto nan ta investigando. Den kaso esei nan a hasi inval na Kòrsou dos tres luna pasá, nan a hasi nan inval na Hulanda, na Alemania, paso un di e penshonadonan kardiólogo ku tabata den un posishon hopi haltu a e ta traha aki na Kòrsou. Anto nan tabata haña Ya, mi ta papiando di esun di Kòrsou, pero e grupo tabata ta haña, nan a wòrdu, Nan a wòrdu beticht di omkoping, korupshon dor di un fábrika ku ta lever, ku ta entregá pacemaker, pero tambe ICT, programanan di ICT, pero met name kuent di pacemaker draadloos. Si bo wak korantnan di Kòrsou dos aña pasá, e mesun kardiolog gruponan, mi ta pensa di a papia kuent di laga nos bai kuminsá hinka diferente di e pacemakernan aki den na Kòrsou ku ta draadloos, anto den nan tin un di nan ka traha na Isala, anto ku si mi no ta herá te ainda ta na CMC. E pregunta ta, kuantu di nan ku ta nan tambe, pasobra tin un kompania ku yama Diafragma BV na Hulanda ku tambe a wòrdu será, Pregunta ta kuantu CMC a bestel for di e grupo ki di pacemaker, di di ICT, ke men di programanan di um, di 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 computer, ya. I mas ainda, shownan, mi a hasi binti pico aña di kostenbeheersing na diferente kompania na Kòrsou. Dus mi mi ta mi ta médiko, pero mi ta mi ta parti di den parti maneho mi a hasi diferente um funshon pa mi hasi kostenbeheersing den zorg. Mi ta tin pechi bistí di esei tambe. I un kos, um, mi a, mi, mi, mi sa ku dado momento den e aanschaf, e aankoop di produktonan, ya, bo tin ku wak bon ku e spesialista ku ta hasi esaki, ku ta metí den e negoshi ei, No ta esun ku ta bai hinka e pacemaker den bo kurpa. Kurpa. E ora e ta bisa bo, señor Pitonelli, bo sa kiko, bo mester e pacemaker aki. Pasobra mi sa, mi Si e toko den toko, no? Mi tin ku schuif. No, pero e ta mas pió, pasobra e ta salú, e ta salú, problema di salú públiko. Salú Mi di tin e hende. pacemaker den señor Petronila su kurason. Si señor Petronila ègt tin mester e Tin pacemaker. nesesidat di dje. Bo sa ta komprondé? Hombre. Andy, na Hulanda nan por e bisa, no, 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 e cosa aki no a pasa na Isala ziekenhuis, nos ta, nos por garantisa cuido. Na Kòrsou, CMC a keda ketu. E, dus te kosnan ei, ya, ta buta e zorg tambe bira mas karu, tok, shownan? Sigur, sigur. Cada momento mi ta haña e pacemaker pa kumpra pa seis, shete mil dòler, anto mi ta bende na CMC pa 12, 13, 14, 20 mil dòler. Eduard, nos hay un, un pregunta aki ku bo por splika te kiko ta e pacemaker draadloos. Wak, um, pacemaker normalmente um, tin un e ta un e ta un aparato ku ta ku ta regulá e kurason ora e kurason tin fayo di ritmo. E kurason su ritmo ta manera un ping-pong ku ta bai bin, tup tup, tup tup, e bala ta bai bin, anto e ta zona, anto e ta e ta e ta e ta primi, habri bek pa pòmp, pasobra e kurason ta un pòmp. Tin un problema ei den ku sierto elektrode di e kurason, meskos den outo bo tin kòmpiuter, anto e señal ei no ta bai òf e ta bin òf e ta bai mitar òf e ta bai bin muchu lihe, e ritmo di kurason ta daña, esei tin efektonan klaro peligroso pa e salud di e persona, depende tambe kiko mas e tin. Anto e draadloos aki, of e, antes e ta bin ku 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 wayanan, awor aki ta mesun kos ku via remote, via remote, via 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 online, via draadloos, sa mes ku remote, te meni Wi-Fi. Bo tin mester wifi, bo tin mester ni komuni konektá no machine na e e e e e wayanan, e ta ku un draadloos. E ta e ta un klaro, ta einanan tur hende bai tambe, ya, ta mesku ora bo ta laga nos bisa bo tin bo telefòn anto bo tin e draadloos komo e kos ei e e e charge di Charge. kon bo te, si, dus anto e por lesa diferente kos di e pacemaker i e por charge e por diferente kos. E ta draadloos ei ta e forma nobo, e ta mas chikitu, mas handig, bo tin ku kòrta ménos, pasobra bo tin ku kòrta pa bo hinke bou di múskulo pa e yega te na e kurason. Pues e tin su e tin su konan, e ta moderno. Begrijp je? Dus e tin nan, anto anto e kompania ei, ya, mi sala tabata ta, òf esun ku tabata ta lever nan ku hospital si mi no ta erá, ya. Mi no por bisa esaki ku konvikshon, pero mi sa si ku kardiólogonan di Isala a bin traha na Kòrsou aki. Esei si mi sa. Ok. Tonko, oh, oh, señor Bram, um, nos tendiendo e conmoción do Cubo e mirando e, e situación na Kòrsou, nos bisa ku bo tin un problema ku bo MRI, un hospital nobo ku bo ta bisa sigur pa pak bij de próximo 10 añanan, in feite no lo no mester tin tipo di problemanan ei, paso tin hospital nobo, ku aparatonan nobo, Mi ke men un ta par nada nos a tuma e stap di sali for hospital bieu di mai doshe añ bai hospital nobo pasobra ta vooruitgang nos tabata buska. Pero si bo mira e ultimo dos añanan aki wak ta un edifisio nobo nos tin. Mi ta kere e servisio ku ta un tiki mas alentador, pasobra bo ta den un lugá, bo ta mira un lugá bunita, pero segun ami e problemanan agudo ku nos tin na hospital nobo aki nos ta tin nan e bieu. E ta kuadra. Bo por klarifiká bo pregunta? Bon ya, loke mi ke trese dilanti ku e hospital bieu ku nos ta tin, Sint Elisabeth Hospital, nos ta tin e problemanan aki tantu rigido asina aki. Pasobra ora ku bo ta tira e stap pa bai un hospital nobo, segun bo e problemanan, e kinderziektenan ku bo ta tin na Sint Elisabeth, segun mi bo ta pensa nan ta achter de rug. Pasobra bo ta modernisá, bo ta bai aparatonan muchu mas nobo, un edifisio muchu mas cozy, muchu mas sosial na modo di papia. Ke men, segun ami tur hende a pensa E e kleine ziektesnan ku nos ta tin na Sint Elisabeth ta tras di lomba. Nos ta bai un era nobo, un stap dilanti. Pero segun ami, tin un edifisio nobo nos tin, pero tur loke ku ta Nos pasa a traha kas den Jan Sofat, anto awor nos por kome. No, well, lokual señor Isenia papia, pa ki motibu mi pidié pa ripití, pa oyentenan tende, pasobra ta lo siguiente, e ta buta e dede riba e lokual ta e e e kos, e bati, e buta e martin riba e klabo. Bo dede riba e herida. E hospital bieu, bieu ke ta ta, e tabata wòrdu manehá. Ora Si bo ami kohe, kere minte. ora bo kohe, ta p'esei mi ta bis'é pa, mi a bisa bo ripitié pa oye nan tende. Ora bo kohe un outo, Toyota Corolla, anto abo ta un bon koredó, bo ta korié sin bòlte. Awor mi ta bira duna bo outo karera na un otro persona, e ta korié bòlte. E mesun, e mesun velosidat, e mesun bògt. Esei tin te maken ora ku esun ku ta stuur e outo tòg? Te men di den e sirkunstansianan prekario ku Sehos tabata traha, klaro bo ta tin diferente problema, mi ta kòrda Sí, si. kende sigur. Pero no e e embargadura aki, e kos aki. Ya? Kada bes electieve zorg, kada chinchan ku awor ki ta personal ke bai. Tin seis sala di operashon, dos òf ta tres ta será paso Un siruhano ku tin ku operá, ta un tim e tin, ha? Sinku, seis verpleegkundige ku sin nan bo por operá, bo mester di diferente backup pa bo por drenta habri un hende, oper'é, etcetera. Bon, henter un tim, sin un tim bo no por operá. Si un par di nan kohe nan buchi bai traha na Surinam òf na Hulanda, abo komo gerensia bo no ta sa e ku aki, ta wor ki bo sa e ku ei, ta wor ki bo ta bisa, ay Djo, bo sa falta di personal, ban sera dos kamber numa. Te na mitá, e voortschrijdend inzicht, e, e, ora bo manehá, bo mester sa si kon ki ta bai bin, ki ta e riesgonan, ya, bo plan di maneho, unda ta? Anto e rei, bayendo bek, señor Yesenia, klaro, bo ta tin un, un team di maneho ku tabata manehá den awanan brutu, pero kon ku bai bin, nos ta ta Pero, survive. Eduard, un pregunta, no? Bo no ta kere ku bosan den parlamento, enton mi ta papiando awor aki, mi ta papiando di komi koli koalishon ku oposishon, mi bosan ta kere ku bosan den parlamento mester kuminsá lanta para riba tenchi pa kuminsá atendé ku henter e asuntu di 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 brother, mesun hendenan semper, etcetera, etcetera. Paso, wak, nos por bisa ki nos ke mester bini un, un, un encuesta parlamentario. Um, pa, eh, laga nos bisa, e mester bini pa oficialisa speculacion. Pero esei no ta kita ku tur hende na Kòrsou sa kon e kos a kana robes. Tur hende sa. Tur hende sa ta ken nan a hinka den kua komishon, ku komishon a lanta kiko, ku kende, ku na final señor Gilbert Martin awor ta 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 CEO, ta ke. Tur hende sa kon hinter e kos a kana robes. Bo no ta kere ku parlamentarionan mester tin tiki mas kabei na djente pa sali papia e realidat? Paso E ta wòrdu, e tur hende sabi ei for tòg kaba ke men sin bo lanta wòrdu ki bisa. Ami komo Edwin, Eduard Bram a bi ta bisa ku e kuente CMC aki tabata un chanchuyo for di kuminsamentu. Niun hende lo rabia ku bo. Niun hende rabia ku bo. Boso ta bisa por fin ami ke sali bisa e kos aki. Awor bo no kere ku parlamento mester kuminsá bira poko mas skèrpi pasobra aparentemente kòke bira un kultura na Kòrsou ku ta mesun hendenan semper ta wòrdu enrikesé, esunnan ku ta yuda nan wòrdu enrikesé ta haña posishon. Kon kon nos tin ku bai sigui riba Kòrsou? Señor Petronilla, si bo a sigui e reunion djabièrnè, bo a mira ku mi no a para den mi dos pianan, pero mi a para den mi kabes. No, no, e, no, sí, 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 sí. E konan ku mi ta splika bosnan, m'a bai muchu mas den detayes. M'a mustra nan e brievenbus ku m'a haña, esei, m'a mustra nan e karta, e m'a bai hopi, hopi, es mas, m'a splika nan sorry, despensa mi, normalmente mi ta dje, e parti, e palabra ta emoshonal, pero gewoon bo ta, bo ta, bo ta in your face ku tur e informashonnan ku mi ta tin. Ora nan ta papia, mi tabata splika nan ku e kos ei no ta asina e ta, no ta asina ke e ta, riba echos mi ta ta papia. Anto m'a splika nan, anto di dado momento señor Petrolina e di dos pregunta ta bin, si foral na e oyentenan, bon bo a papi'é, bo a konstatá, kiko awor? P'esei m'a bisa bosnan awor ei, ku mi ta bezig ku e enkuesta e parlamentario i mi ta hinka e koi den e enkuesta. E pidi ta bai den enkuesta, ke mendamentu ora ku mi manda yama, i p'esei mi ta manda yama òf mi ta bai, bai buska informashon serka e e voorzitter di Nederlandse Zorgautoriteit, mi ta bot'é onder ede tambe, e minister di Salubridat ku tabata Raad van Commissaris tambe ta bai onder ede den enkuesta ku mi ta bezig kuné, ke bai mi ta tuma akshon, mi ta blijf bij woorden. Pasobra den enkuesta bo no por hasi wega, bo ta kai será si bo gaña. Pero señor Bram, bo no ta haña tambe wak, mi ta kere op dado momento nos mester madurá tambe komo pais no. Wak, aki na Hulanda bo ta haña masha hopi hospital grandinan aki ku tin nan board ku tin e kontrol riba nan. Anto aki na Kòrsou tur kos tur kos ku bai robes ke duna gobièrnu ke duna parlamento fal. Naturalmente gobièrnu tin un tarea, parlamento tin un tarea, pero tin un responsabilidat tambe pa e board di un un hospital asina aki ku ta kontrol'é, ku ku ta supervis'é. Mi ke men kom op man. Mi tin ku laga señor Brown sali for den parlamento bin mustra dede ku nos kiko no ta bai bon, kiko ta bai robes. Unda nos mes responsabilidat ta keda hermano? Korekto señor presidente. Wak, parlamento su su funshon ta pa kontrolá, ya. Nos tin un funshon di kontrolá, nos ta kontrolá esei. Anto un di e preguntanan ku mi a puntra, anto ta un strekvraag di mi parti, pasobra mi ta bin bèk riba dje, mi a puntra gerente, mi di ku shonnan bou di Nos tin tantu plaka, nos den gobierno tin tantu plaka den CMC. Poi ken CMC te kai? Pasobra mi no ke awero un situashon kaminda ku bo ta konta ku aros UTS, bo por a drenta den UTS, bo por a arma e rekenkamer, bo por a drenta, pasobra tin den nos statuut. Anyway, ora nan duna presentashon, nan bin bisa no, gobierno tin di haber, tin di bisa den CMC. Mi di, ah, kla. Kla. Si nan mesa so, nan bisa contrario promé. Sí, nan a bisa, ma forsa nan tuma un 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 posishon. Un posishon. Ora nan presentá, nan but'é den un organogram, nan di sí, e kontesta, gobièrnu eigenlijk ta manda. Mi di ta kla. Ta kla. Pasó e ora ei, mi ta spera ku tur e gobernante, tur e ministernan a skucha esei. Entonces si nan no skucha, mi ta ripitié mil bia pa nan skucha, pa nan tuma akshon tòg. Pasobra ora bo mira kosnan pasa ku bo no ta eens kuné, anto hendenan a konstatá, bo parlamentario tambe a konstatá, nos ta bezig ku onderzoek, nos ta bezig ku diferente dokumento i nos no ta lei ku lòs, klaro ku no, pasobra awor el a kuminsá, e ta bai mas leu ku e sèn ku a wòrdu dispidí, e ta bai mas leu ku kapitaalvernietiging, e ta bai Manera bo ta bisa, e zorgstelsel ku bo ta bezig ta purba di kambia. Kambia, si. Fondonan sosial den SVB ku ta hañando sla tur dia. Anto ku ta e pagadó di belasting tin bai paga tur e kosnan aki, tur e desgrasianan aki, ku ta un beerput di plaka den CMC. Entre Anto otro. beerput sin fondo. Si. Ya. 148 miyon i pico bo debe, awor bo ta buska MRI pa kumpra. Anto trouwens nan a kabi kumpra un nobo parse. E ta bin nan di den december e ta kla pa pronk. Mi sa ku ta bèrdat, e ta kla pa kuminsá. Pero ora bo bo bolbe saka 1.1 miyon dòler fe unda bo sak'é? Mi sa, mi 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 bo sta tende ku nan kontest'é ku ei. Mi no a tende ku ta Banko Maduro òf ta Banko Caribe ta ken a finansiá nan. Òf kisas nan tin un par di plaka atras nan ku nan a rank'é pasobra e gobièrnu sigur nan no a yé. Dus e kosnan ei shonnan ta pasa, anto nos di parlamento nos tin e responsabilidat, e funshon pa nos kuestioná, pero no solamente konstatá, ora bo anto kuestioná, pero pa bo hasi algu tambe. Pero promé, promé ku bo bai, pasobra ya nos ta yegando e ora ku lo tin. Ta tin un pregunta importante, Percy, promé ke bai, bo bai laga mi sin kontestá. N'e momento ku e enkuesta parlamentario wòrdu hasi, pasobra no ta tur hende tin noshon ku e koi ta bai. Bo por splika nos siguidónan ku e kos ei ku si e tin konsekuensia mará na dje si konstatá ku e òf ora konstatá ku ta tin sierto kosnan robes, e ta mará na konsekuensia pa e dader? Klaro si bo mira wak esei no ta e bedoeling di e e e nan bisa enkuesta, pero durante i ta p'esei e proseso ta masha importante pa bo deskribí e tambe, pasobra momento ku bo dal den un kos asina ei, klaro bo por, bisa bo ta bai hasié, bo por rink'é den man di Ministerio Públiko. Ya, pasobra e rapòrt tin ku bira openbaar tambe. Dus tambe o Ministerio Públiko por hasi ambtshalve yor un onderzoek riba sierto kosnan. Pasobra e lokual bo ta buska e bèrdat ta onder ede o e huramentashon ku un proses verbal ta wòrdu trahá di dje, e ta kos hopi serio shonnan. Na Hulanda trouwens, mi sa ku boso sa esei, e E enkuesta parlamentarionan aki, pasobra bo tin onderzoek, bo tin enkuesta. Enkuesta ei ta hopi zwaar middel. Si abo, señor Petronilia, bo ta den e gebouw, kaminda ku bo ta bezig ku e enkuesta, anto nan ta nan ta puntrando bo pregunta, anto bo no ke kontestá, nan por gijzel bo pa seis luna den e gebouw ei. Seis luna, bo no ta sali bai nunka kaminda i den te ora bo kontestá. Bo ta komprendé? Bo por drenta kas, bo por drenta kas ku órden di rèchter Ya, pa koe documento, bo por drenta companianan cu orden di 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 rechter, cu polis, pa drenta pa koe documento si bo bisa bo no ke entrega documento. Ya, mi por busca sterke arm, dus mi ta duna bo e e forsa di un encuesta. E toolsnan, e toolsnan, sigur. No ta facil, shownan. Bo ta cay cera, aki na Kòrsou, Bo ta kai será. Anto mijn eet, mira ki, bo seba bo ta kostao bo bida. Bo ta kai será. Ke men ah. encuesta ei, ta pese encuesta, no ta wòrdu así semper, e ta tiki bia ta wòrdu así, pero ora e wòrdu desishonnan, e ta un instrumento hopi ferfelu. Hopi ferfelu. Anto ta p'esei mi a bisa tambe, mi ta hinka parti di e koki den e onderzoek, shonnan. Mi kere ora e bèrdat mi ta buska tòg? Pasobra e ta parti di e beerput finansiero. Hola, hopi mihor abo. Señor Bram, no tuma mi na malu, kisas mi no a bisa for di tempan ku lo mi ke hasi pregunta aki. Pero ya, mi ta hañando hopi app ku ta pidi mi komo un hòmber grandi di MFK, un persona ku konosementu di politika den parlamento, un di esnan di mas bieu. Hopi hende ta sinta ku e situashon di refineria. Nan ke tene bo opinion lastu dianan aki tin hopi kos papia, hopi hende ta sali bin dilanti tin hasi un denunsia asi tabata tin papia di prome di sèptèmber anto yu no ta tendiendo nada señor Bram. Pordona mi ku mi ta hasi e pregunta aki sin konsulta ku bo prome pero si hendenan ta puntra pasobra mi tambe tin mesun gevoel i mi no ta komprende Kon por ta posibel ku ta bisa promé ta yüli, awor a bisa un di sèptèmber, tin hende ta sali papia yen kos di denunsia, nos tabatin hasta señor Whiteman tambe den programa ku tambe ta papia yen kos, anto esnan responsabel mes niun hende no ta sali bisa nada. Anto ami ta papiando, mi ke hasi pregunta na nòmber di un grupo di hende ku a solisitá pa trabou ku nan a bisa bin solisitá pasobra lo os haña trabou. P'e mi ke hasi pregunta, no pa redu, no pa nada, señor Brown. Bon, si mi kontestá bo, mi ta bisando bo bèrdat. Dikon? Komo parlamentario, bo sa, bo tin, bo tin un separashon di poder, eh. Bo ta den un partido, pero bo tin un separashon. E kos ei, vooral, mi ta kere ta un di e kosnan ku bo tin ku tene nan separá hopi, hopi skèrpi. Ora bo ta komo gobièrnu, komo minister, i foral nos prome minister, bo ta den deliberashon ku un grupo ku bo tin un un eigenlijk bo tin sierto ku bo no mag papia. Dus mi tin mes un tantu konosementu ku abo tokante di unda nos ta pará awor aki. Den e sentido ku Den sí, den e sentido ku tambe nos por puntra den seno, sí, pero den seno bo mester voorzichtig tambe pasobra bo tin un code, un code of ethics, kaminda bo tene kidou ku bo no ta bai hinka bai sinta bo mes riba stoel di e di e minister. I ami ta un persona ku ora mi sa algu, anto mi ta mira ke ta den den benefisio general, Claro cu si no ta geheimhouding, mi ta bis'é. Pasobra mi, mi no tin, mi, mi debe nuende nada, ma bin pa aportá. Anto, asina lo mi keda haci. Anto mi ta hacié p'e pueblo. Si no, mi, mi bai cas bai sinta pisca tòg riba mi yate, dus esei no ta e problema. E cos ta cu eenmaal m'a tuma e responsabilidad aki, mi tum'é na serio. Awor bai bek na bo contesta, e ta ferfelo pasobra mi tambe tin no masha informacion tocante di, mi sa si. ku dado momento nan lo ta kla pa firma e heads of heads of agreement, ya. Ke men di ku kilo mester. Ora esei pasa, mi ta imaginá mi ku eigenlijk diferente informashon lo mester sali. Pasobra e ora ei, ya, e proseso a bai den, mi ta kere den di derde versnelling pa yega di kuater. Pero awor awor aki mi tin ku bisa ku e Minister Presidente a bis'é tambe den e ultimo presentashon ku e ta tin den sala pa ku tante e programa di gobernashon, el a bisa ku muy probablemente por ta ta bon pa e yama un seniorenconvent pa e denan e splika detayesnan ku ta eigenlijk detayesnan ku no mag papia ifo ku ta sensitivo. Anto kisas e ta dificil si pasobra ora bo sali e señora con vem bo sali duna nun un rueda di prensa of como parlamentario bo por sali bisa ki bo scuchi den pero si bo por sali bisa hey m'a comprende tal y tal cu e proceso ta canando ta mende tin un luz den tunnel of m'a comprende cu no tin luz den tunnel ya ta trein ta bin riba bo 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 por bisa un cos si Bo por bai den detaye, pues e ta ferfelu pasobra konsientemente mi ta kere ku den e proseso aki kaminda ku komo parlamentario mi no por penetra drenta saka informashon, mi a mantene mi mes un tiki neutral den e kos aki. Pero pero bo bo por komprende e gevoel ku ta biba ei si. Wak a nos na Hulanda ya ami ta van horen zeggen ki men ami e no tin e no tin influensia riba mi. Pero si un grupo grandi ku a karga un speransa ku tin tres luna ta warda, wak e refineria ta un ardu mayor di nos ekonomia. Ke men e ta bon pa ami, e ta bon pa abo, e ta bon pa Angie, e ta bon pa nos tur si refineria drai. Ke men ami ta haña ku tur respet señor Bram, mi ta hasi bo pregunta komo parti di un partido ku ta na mando over di algu ku ta un eshu prinsipal den pais pa e parti sosio-ekonómiko finansiero. Anto bo sa, mi ta haña hopi yamer ku niun hende no ta bisa nada, pero si ta menshoná datumnan, ta menshoná yüli, promé sèptèmber, pa komprendé anto e kos e ta e ta rak e hendenan, anto bo ta bo mes ta duna ruimte pa spekulashon. Kaminda bo ta bisa tende, e ta bira un, e ta bira un di desèmber, bo sa anto bo ta bo ta baha e steam. Bo sa, señor Isenia, un kos mi por bisa si, wak, no lubida, no? 2019 nan ke dal Puerto Sera, ke ora ku e gobièrnu ke subi tuma tuma mando, ta ta dos aña será kaba. Anto nan a purba un kuater biaha na e kaba. Anto akinanan, ya, bo ta bezig ku e promé grupo kòrèk, awor ku bo ta bezig ku e otro grupo aki, mi ta kere ku atrobe, bo puntra mi mi opinion personal, pero mi opinion personal no ta konta den. Di mi tampoko. Pasobra ta un opinion, tur hende tin nan opinion personal. Mi ta un hende ku mi ta, mi tin ku, mi tin ku, mi tin ku investigá wak tur kos ku ta eigenlijk den e opinion general i i benefisio general. Anto den esaki mi por bisa ku mi tambe falta tiki informashon, mi tin ku bisa esei, anto esei ta normal, pasobra komo parlamentario bo ta supos di tin e informashonnan ei. Sí, sí, bo no ta den e parti di maneho ministerial. Korekto, anto, anto kisas ta bon pa mi no tin nan awor aki, Pero un kos sí, mi ta kere ku manera m'a komprondé sí, ku pronto lo bin informashon sí. Pronto mi ke meni den e luna ku ta bin mester bin informashon pasobra the clock is ticking. M'a mira sí ku gobièrnu a kumpli ku e lokual ta e parti di e pagamento di e ultimo tranche di esnan ku a traha enanan, entonces e kontratistanan, mi ta mira kontentu ku esei. Pero daar tegenover nos tur tambe ta un tiki den incertidumbre, entonces nos tur mi ke men di henter Kòrsou nada no ta for sure te ora ku e refineria habri. Esei ta mi ta mi ta mi take riba henter e kos. Ok, den liñanan grandi komo ta yando bo bo gobièrnu ta funshoná te ainda? Den liñanan grandi. Mi tin ku bisa ku nos a kuminsá ku hopi resistensia, klaru, nos ta den covid. E kos di mas prinsipal ku komo médiko, komo parlamentario, komo siudadano ta ku nos a pasa over di e periodo di covid den sin hopi kleerscheurtjes, ke men di enanan nos a nos a nos a hasié bon mi ta haña, e team di maneho tabata bon. Nos ta bezig ta ta tin tres kos ku nos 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 a bota na liña grandi, bo ta ke reformá bo ekonomia, anto enanan nos ta bezig esei, turismo ta subiendo, bo ta mirando ku kosnan ta drentando, ku e kandidat ta subi, dus nos ta bezig reformando. Nos ta ke reformá bo sistema di belasting, einan bo ta mira ku nos minister di finansa a skor hopi bon den inning di belasting. Anto bo kera wak komo ta bo get red di bo debenan. Pero e punto di e dos promenan, reforma economico belasting, a buta, a redunda den ku nos ta tin mester liquiditeitssteun mas. Ya? Anto pa henter e aña aki. Dus, lokual a kuminsá un tiki di mes tabata di ferwachto, pasobra bo tin ku sali for di e buraku pa bo ta resiliente i sigui subi. So esei tabata e espiritu di henter e programa di gobernashon. No solamente sali for di e labatiba ku bo ta, pero ta ser resiliente, sigui den un duurzaamheid pa bo sigui desaroyá. Anto einan nos ta bezig. Dus Bayendo bek, kontestando bo, mi ta hañando feedback tambe di diferente hende rònt di mi ku sa di e materia, hendenan ekonomista, finansiero, pero tambe siudadanonan ku ta bisa bo, hey, bo sa, e ta bayendo den bon direkshon. Anto esei pa ami ta importante, ya. E ta bayendo den bon direkshon, anto bo por argument'é dor di mira ku no mester liquiditeitssteun mas, bo ta mira ku tin mas turismo, lugarnan ta habriendo bek, ya, tin e horecanan, bo bai punta of otro banda awor aki, nan a bole kumsa yena, dus het gaat de goede richting uit. Anto te okay. Principe, bo ke mira, bo ke mira un cambio. Want e cambio, bo te mira, anke ta poco poco, mi sa ku tin hende ku tin, ku ta mesun optimista ku mi, pero esaki nan ta cambionan palpabel, ku bo mira bek ku no no mester di sèn awor aki mas di Hulanda. Anto ora bo no tin mester di e sèn di Hulanda awor aki, Bo por sinta na mesa mas trankil ku nan. Bo por negoshá mas mihó i mas efektivo. Ok, pero no ta, no ta e momento tambe, ya kon bai mi mi tin un sociale achtergrond, um, pasobra mi ta kere un pais resiliente, bo ta mir'é den su bases, djabou bin ariba. Un pais bo ta Bo ta forma un pais djabou bin ariba. Bo ta kere ta momento pa nos ban konsentrá un poko mas riba nos problemanan sosial, ekonómiko ku nos tin, problemanan di barionan, kriminalidat, tipo kosnan kaminda bo ta mira ègt e desaroyo, e kambio. Bo ta kere nos mester ban ban pone mas énfasis riba esei, señor Bram? Sigur, sigur, mi ta buta un metafora aki, pasobra mi sa ku tempu ta kabando. Bo ta den un sala di operashon, anto e pashènt ta sangrando. Ya? Bo pasa yen kos pa kuminsá splika e pashènt kon pa biba mas saludabel, kon pa baha su kolesteròl, kon pa baha su preshon, pero e momento ei bo mester stòp e sangramentu, si no e ta muri. Nos a yega den e periodo di krísis ei, un krísis finansiero, ekonómiko i di salubridat hamas bisto. Ya, nos ta drenta den e den e e e storm, e perfect storm. Bo mester a kuminsá stòp e sangramentu, anto esei nos ta bezig hasiendo awor aki, pa bo bai e segundo fase. E segundo fase ta manera bo ta bisa, ora ku sèn a sobra, ora ku bo no di fia plaka mas, anto bo sèn ku bo ta kobra, bo ta hink'é den proyektonan sosial, bo ta hink'é den e parti di komo ta stimulá bo labor. Bo forsa laboral bo tin ku versterke. Ta p'esei mi ta rabiá ora mi mira ku e fondo sosial di SVB ta wòrdu mishi kuné ora ku CMC sigui sangra. Sí, pasobra mi forma di traha ta ku bo tin ku para e sangramentu promé si e pashènt ta muri tòg. Anto, anto ora bo puntra mi kon mi ta mira e gobièrnu funshoná, nan a para e sangramentu, awor ki ta e di dos fase. Awor aki numa bo por hala rosea pa bo bisa, oke, ban wak awor e plannan sosial. Ban wak e plannan di bario ku nos a traha, pasobra tin diferente plan di bario. Ban wak na e plan di resosialisashon di Minister di Hustisia. Kaminda ke ta bisa bo ke muchu hende yòn ta kai será, ke nos ta hasi ku nan ora nan sali? Es mas, kon nos ta prevení pa nan wòrdu kai será? Ya? Dus kada un ministerio tin nan, tin nan, laga nos bisa, e nan orde, nan opdracht, nan plan van aanpak, i ta p'esei nos a hasi nulmeting di kada un di nan, òf ministernan a laga hasi nulmeting pa mira kon nos ta pará, I ora bo sa unda bo ta pará, bo sa kua direkshon bo por kue. Ke meri di p'esei, p'esei mi kier a, mi kier a, mi kier a, mi kier a bisa ku mi ta haña ku nos ta, nos ta hasiendo e bon ke ta bai. Hopi bon. Ey, señor Bram, mi kier a gradisí bo pa bo tempu primeramente. Danki pa bo splikashon. Mi ta haña tremendo e sigur e parti ku bo ta dominá tremendamente esun di di e parti di e zorgstelsel ey. Ojalá Por bai traha riba e zorgstelsel hopi lihe pa asina e krea e balanse. Engel. Dòkter Bram, masha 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 danki. Bo mi sa ku bo a sakrifiká un ratu basta balioso pa bo pa bo pero ya ta pa bo informá bo bo komunidat i nos ta spera di tin bo pronto bèk den e programa i un bon siman pa bo i bo famia. Kòrda kuida. Masha danki, señor Mesa, nos tin kurashi di bisa dokter kuida. No, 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 semper. Pasobra mi tambe ta hende, mi tambe ta hasi fout. Sigur, sigur. Tambe, sigur, sigur, tur dia tin ku herstel i, i, i prime konopi di reset. Esei ta normal. Pero en todo kaso masha danki, danki na e oyentenan ku a tuma tur e horario e pasenshi pa skucha i mi ta spera ku mi por a kontribuí positivamente pasobra Kòrsou tur e ta i nos tur ta stima Kòrsou. Ok, danki, bye. Danki, bon. I Harry, nos tin un invitado mas mesora, nos tin ke mesora, nos tin señor Jael Plet. Señor Plet, kon ta bai? Un felis tardi pa bo Engel i tambe pa Harry. Un i danki pa e oportunidat, pero tambe un felis tardi pa bo oso Facebook videntenan. Sigur, sigur. Danki, danki pa kompartí ku nos un rato. Paso nos ta tin mester bo, paso ya. Man, man limpi. Nos tin hopi kos di papia. Primeramente mi ke puntra bo frankamente, kon ta ku man? Nos kuminsá einan, promé ku nos bai e parti sosial. Nos a komprendé ku señor Martina a disidí dal un stap patras. Um, unda bosan ta pará hoy i kiko nos por spera den próksimo dianan? Bon, en bèrdat dia 25 di ougùstùs último ei señor Martina a informá direktiva ku e ta pone su posishon di lider polítiko na disposishon di partido. Esei ta nifiká pa habri kaminda pa partido a kuminsá ku un proseso konforme nos statuto i reglamento doméstiko pa un proseso pa yega na un lider polítiko nobo. Esei a tuma lugá i el a indiká tambe ku e asiento den parlamento tambe ku e lo ta en konkordansia huntu ku direktiva pero tambe e frakshon di parlamento e tambe ora ei lo tuma su retiro komo miembro di parlamento asina ei duna oportunidat e ora ei pa Kambionan tuma lugá den partido konforme su propio palabranan i su pensamentu, pa lokual ta trata rehubenesementu di partido man i mira partido den e panorama pa futuro pa asina ei sigui brinda i duna un granito manera semper man a bin ta hasi na drecha i alsa kalidat di bida di nos pueblo. Awor, dal bai Engel. Señor Plet, um, nos llama bo Yael, o sea, nos tiki mas libre asina pa conversa. Seguro, seguro, no tin problema. Um, Yael, awor ya bo ta presidente di Partido Mano? No, mi ta secretario di directiva. Secretario di partido. Ken ta presidente? Presidente ta señora Eralneti Copra. Ah, ok, ok. Awor, um, Bosan a laga henter e e e e lista, ku eigenlijk ta e lista ku a bai Kranshi, bosan a laga e lista keda kana su kaminda òf bosnan a reuní den bosan seno i i ya, atendé ku señor Koeiman òf bosnan tabata tin un reunion kaminda hende ta bisa no, tòg tal hende, laga Cleopa bini, pasobra bo mes a kaya ta papia no. Bon, Hopi hende tabata speculá ku si ta Cleopa ta bini òf ta señor Koeiman. Kon e koi a bai? Bon, na e momentonan aki, na momento ku señor Martina den konkordansia atrobe ku direktiva i tambe frakshon tuma su retiro komo miembro di parlamento, e ora ei ta sigui e lista konforme lei. Den e kaso aki ku ta señor Koeiman ta na di tres, anto asina ei ta sigui e demas kandidatonan ku ta bou di señor Koeiman. Lokual ku mi por bisa awor aki ta ku no tin ningun kòmbersashon ku a tuma lugá den esaki. Awor numa e e prosesonan ta bai kuminsá kana i ta na momento ku señor Martina tuma su retiro ta e momento ei di nos por kuminsá papia di ken ta drenta si òf no, pero atrobe ta basá riba lei. Anto si partido den e kaso komo organisashon tin otro un deseo, esei ora ta na partido e ora ei pa fiha esei, pero na e momentonan aki No tin ningun di e diskushonnan aki tumando lugá, pasobra awor aki lokual ku a kuminsá último aki, sea último djarason ei, a inisiá kaba e proseso pa lider polítiko nobo den kual a instalá e komishon i awor aki e komishon a kuminsá kaba ku su trabou den e kaso aki pa informá tur miembro di partido ku e inskripshon a habri pa esnan ku ta deseá pa postulá nan mes komo lider polítiko. Pero Jel, un pregunta ku hopi hende ta hasi, ya, nan ta hasi nos e, pero nos no por kontestá. Dia a a postulá i a eligí señor Martina komo lider polítiko, e kos a kana den un esfera, mi ke men, festivo. Kon bini bosnan no a konbensé señor Martina pa laga e retiro di dje tantu fo'i parlamento komo lider polítiko. bai gepaard ku e elekshon i presentashon dje lider polítiko nobo. Dikon bosan a laga e buraku abrí? Bon, laga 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 nos pone asina aki, señor Martina te na momentonan aki as we speak ta lider polítiko di partido man. Dikon? Pasobra el a pone liderazgo, e funshon di lider polítiko na disposishon di partido. Esei ta nifiká ku e ta keda den e funshon di lider polítiko te na momento ku tin lider polítiko nobo. I klaro, e traspaso di lider polítiko lo bai den un forma harmonioso, un manera ku semper man a kustumá di hasi traspaso di liderazgo over, ke men e lokual ku man a kustumbrá kuné tur e tempu for di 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 diesnuebe shetenta i shete dos ku man a lanta te ku dia di awe ta e manera ei. Esei lo sigui bai den e kaso aki, lokual ku señor Martina hasi ta simplemente notifiká partido ku tende e no ke ta mas den e funshon di lider polítiko, ta p'esei ta pone na disposishon, e ta duna espasio na partido pa kana e prosesonan konforme nos reglanan i e lo keda den un den funshon komo lider polítiko te na momento ku tin esun nobo. Señor Martina no a ba bai i laga e funshon abrí sin tin hende riba dje. No, si e no a ba bai, pero hopi hende verwacht ku Le la kana tòg un tiki otro, no? Ku ku le ta retirá na modo di papia aki. E ta sorpresa pa tur hende ku el a bai ku el a retuma su retiro òf ku el a pone su posishon disponibel. Pero hopi hende a a spera tòg ku despues ku tur hende ta evaluá ku dikon no a skohe un lider polítiko bai un elekshon pareu ku su entregamentu di su su posishon, anto p'e dosnan kana gepar den otro. Atrobe, señor Martina no por, señor Martina úniko manera pa partido kuminsá e proseso ta ora tin un puesto vakante komo lider polítiko. Ok. Den e kaso aki, tempu mi ta kòrda dia di señor Hensley Koeiman tambe, señor Hensley Koeiman a hasi mesun kos dor di notifiká partido den un karta ku e ta pone su posishon di liderazgo na disposishon e ora e kana un proseso. E lokual ta sosodé na e momentonan aki tabata señor Martina, ku ta un persona ku semper papia su bon, tin hende por bisa ku no ta di akuerdo kuné tur ora si òf no, pero semper tabata un hende ku tabata dispuesto i semper abrí mesora pa komuniká ku komunidat a skohé komo persona Ku tende dia m'a anunsiá ku mi ta drenta polítika, m'a anunsiá via di prensa, komuniká ku pueblo ku mi ta pone mi mes disponibel pa drenta polítika. Awor aki el a skohe tambe mesora ku e ke pone un rueda di prensa kaminda e mes komo persona ta informá komunidat ku tende te akinan mi ta mi ta yega komo lider polítiko. Mi ta duna espasio na partido pa yega un lider politico nobo y na momento cu partido scoge den un congreso, pasobra nos ta scoge lider politico den un congreso, na momento cu miembronan scoge un lider politico nobo, e momento ey e ora e ta baha como lider politico Ok. y ta haci un traspaso bunita, festivo, manera nos a conoce semper bai den partido. Ok. Awor, señor Plet, esei tabata e pida eh, tocante di man. Sorry. Um, manera nos tur sa, bo ta medewerker den, den parlamento. Um, Correcto. Kon bo a haña e, e ponencia di presidente di parlamento ku a bisa uit met de pret pa loke ta um, viajenan pa parlamento son sèn a kaba? Ku tur Bon, bo respet, sa, bo no ta haña e kos ei un tòg un tiki bergonsoso pa un pa un um, um, un lugar manera parlamento, sino ku ta mas importante den un sosiedat ta duna un voorbeeld di usa plaka pa loko, bo gasta sa ki ta plaka ko, viaja, anto na anto geen toegevoegde waarde tegenover. bo sa ki ta kos, Henry, um, No ta prome bia den e parlamento aki ku se a kaba riba presupuesto pasobra niun no ta bisa bèrdat. Ya kaba tabata tin un bia kaba ku minister di finansas a pone èkstra sèn disponibel pa biaha riba e puesto di e pòst di biaha. I e lamentabel ku nos a pinta mira i último tempunan for di e parlamento anterior, parlamento den su totalidat a disidí ku biahenan ku ta bou di tres ora no ta sosodé mas den business class. Ta sosodé den gewoon, laga nos bisa lokual ku nos yama Economic, economy, economic class. economy class. Sí. Pero bo ta mira ku bou di e parlamento aki tur kos a bai normal bèk, òf bai normal bèk, bai bèk nè ku tur biahe numa ta tuma lugá via di um, Business class? via di business class e tambe ta un dje kosnan tambe ku ta primira bo presupuesto paso e prijs, e diferensia di prijs tambe. Pero tambe bin aserka biahenan ku miembronan di parlamento a bini kuné basá riba invitashon ku nan a haña ku tur eseinan ei pa bai sierto biahenan den eksterior. Bo ta mira tambe ku Parlatino tambe su reunionnan tambe ta bastante. Pasobra bo ta mira kuantu ta miembronan ku kada bia ta biaha afó. Ke men e ta pisa riba e presupuesto, anto ami ta bisa no ta tin un bon koordinashon i no ta tin un bon, laga nos bisa, un bon afstemming kiko nos ta konsiderá biahenan importante pa realisá, si òf no. I tambe miembronan no tabata skohe kiko pa nan ta esun mas importante o bai ta tur biahe ku bin último bo mira ku miembronan a skohe ku nan ta bai. Den e kaso aki e budget ta primi i no ta tur ora awor aki bo no tin e fondonan disponibel pa bo sigui biaha anto e ta bai ten kosto e ora ei bo tin ku skohe den e kaso aki sea biahenan di Parlatino òf biahenan di den e kaso aki ku ta IPCO ku mi ta kere sigur den e kaso ki IPCO tin un un rason un motibu hopi bálido pa tuma lugá pa mi pa nos parlamento partisipá pasobra nos tin ku keda kòrda bai ku ainda e proseso pa sigur e Rijkswet a koho ku tin ku bini tambe tin ku tuma lugá ainda ke men ta bon pa e diálogonan polítiko den Reino aki keda tuma lugá i mantené pa uno bo tin mas un mihó kordinashon bo tin un mihó afstemming i tambe asina ei bo por sinti gevoelensnan no di parlamento den e kaso aki di Hulanda so pero tambe di e dos otro islanan ku ta Aruba i Sint Maarten ku lo bo por duna sigur un mihó realse pero tambe por forma un mihó koheshon kon ta bai laga nos bisa kon ta bai forma un body pa atendé ku e lei aki i garantisá ku e lei aki sigur ora e drenta na vigor lo funshoná i lo duna resultado na fabor i progreso di nos pais. Awor, awor, tende mi aki, tende mi aki, wak ami, Angel, tende mi aki, Jael. Bia pasá nos ta tin un entrevista ku nos ta papia over di e kos ku e kaba. Wak, bo ta papiando over di un pueblo socio-economico, barionan, hopi pobresa, pobresa latente. En cambio bo tin un parlamento cu ta viaha manera cos cu ta un pais manera Suiza nos ta, cu no tin problema financiero den un pais. Bon ta haya cu parlamento in feite tin cu mustra e bon ehempel richting bo pueblo. E no ta keda solamente, Henry, na parlamento, e ta keda tambe na gobierno. Mi ta comprende bo punto di vista, mi ta di acuerdo cu bo, pero nos como politico y sigur e coalicion cu tin sinta aki mester cuminsa papia e berdad y papia e cos na manera e ta. Nos situacion financiero no ta esun miyo. Ni maske minister di finanzas tur luna pone riba su Facebook cuanto cen el a cobra na impuesto si of no, cuanto cen el a paga na restitutie si of no. N'e momentonan aki e situacion finansiero di pais ta bou di hopi preshon, ta bou di hopi preshon den e kaso aki di kosnan ku mester keda atendé. Gobièrnu den e momentunan aki ta skohe kiko e ta paga awe, ke ta paga mañan pasobra e tin ku buska un manera tòg pa keda mantené e finansas públiko na òrdu kumpliendo ku obligashonnan di gobièrnu. Ke men nos ta den un situashon ku laga nos bisa dia pa dia Mester monitoreá situashon finansiero pa bo por kumpli ku bo obligashonnan komo gobièrnu pa mantené e pais aki su kabes mas tantu ku ta posibel riba awa. Ke men, e persepshon ku ta wòrdu kreá awor aki, ku ta Juist, e mas tantu sèn di, persepshon. e mas tantu sèn di belasting ta kobrando, ta mas sèn ta drenta den kaha. Ta p'esei gobièrnu por hasi kiko, por hasi tòrno, por hasi buelbo, por parti San Antonio, por hasi tur e kosnan aki. Esei ta un kos ku ke tira un santu den wowo di pueblo, pero un bes mas atrobe, si nos lesa e rapòrtnan, den e kaso aki e último uitvoeringsrapportage di CFT, ta bolbe remarká ku gobièrnu lo bai tin mester di sosten finansiero di likides den e di kuater kuartal. Ke men, e situashon finansiero, laga nos bisa, den boki pueblo no ta di kanta makamba. Anto esei ta pone ku nos tin ku hasi eskohonan ku ta duna resultado ku ta duna un mihó porvenir i adelanto den komunidat aki. Esei ta nifiká simplemente ku bo tin ku hasi skol. Ta mesun kos ku den un kas, awor ki bo ta mira ku kosto di bida ta subi. Den un kas bo ta skohe ora ei tendeshonnan, si nos tabata bai kome tur siman afó den un restorant komo famia, nos ta sirbi, nos ta bai na dos be pa siman. Òf nos ta disidí ku ta un be pa luna ta bai. Pasobra nos tin ku hasi e skoho pasobra kòrda bon, Gastunan importante, den e kaso ku den un kas di famia ku ta lus, awa i e kuminda, e pan di tur dia riba mesa, si ta keda kosnan ku mester kumpli kuné sino nos no por biba. Ta mesun kos ku gobièrnu, gastunan ku gobièrnu tin ku keda kumpli kuné, manera pago di ònderstant, pago di salario di empleado públiko, pago di di seguronan sosial ku tur eseinan ta kosnan importante pasobra e ta nifiká hopi pa e komunidat aki. Pasobra si bo no tin paga, si gobièrnu no duna su landsbijdrage den fondo di salubridat, un tin dòkter ku speshalista i hospital pa nos por bai. Ke men tin gastunan ku gobièrnu mester keda kumpli kuné i ounke ku nan ta subi, ounke ku entrada ta baha, bo mester wak komo ta kita aki buta ya pa bo por kumpli kuné. Anto Esei mi ta sinti falta di dje di papia e realidat di pais ke pueblo aki pasobra keda bisa tur dia mi ta kobra hopi sèn na belasting keda kobra hopi sèn na belasting pero en final awero e no ta komprende ku ounke e sèn di belasting ta drenta pero nan no ta sufisiente ainda pa kumpli pa kubri henter bo presupuesto i kubri tur lokual en realidat e gastonan di gobièrnu bo no ta papiando e realidat ke pueblo aki. Pero, señor Plet, loke mi por comprende di bo cu ya, gobierno, lesa minister, ta broma cu tin hopi entrada, pero awor wak, asi mi sabi, na mi bisa asina, gobierno tabata cancan y debe, of gobierno ta cancan di debe. Awor aki, ta mane cos cu nos ta di focus riba cu nos no tin mester bay pidi Hulanda cen. Abo ku ta sintá den parlamento ku bo frakshon ei komo medewerker, pero práktikamente ta un trabou ekstra parlamentario bo ta bezig kuné. Pasobra bo a konosé e trabou, bo a traé. Bo no ta kere ku na lugá di sali broma ku tin bientu fresku, pa usa un lema bieu, kon leu nos ta ku pagamentu dje debenan ku nos tin ei? Hulanda a manda yen sèn last ei, Logar di nos ta papia worde ki cuenta si asi manera nos por hunga grandi. Un ta mihor nos cuminsa paga Hulanda bek algo toch El a cambia suficiente. manda un carta pa Correcto. refinanciar e debe. Awor aki, para bo, mencioná, awor aki na 2000, segun mi no ta erá, na 2000, fin di 2020, uh, of ta fin di 2019, segun mi ta fin di 2020, ya caba mester a cuminsa paga 100 miyon na Hulanda. Awor aki atrobe un bes aki mester bolbe paga atrobe un parti mas na Hulanda. Gobierno awor aki a pidi pidi Hulanda herfinanciering. Sí, refinanciar, sigur. Ke men a pidi refinanciamento, ke men esei ta nifica ku lokual bo ta hasi awor aki ora bo termino pa kuminsa paga yega bo ta bisa Hulanda no, herfinanciering pa mi bolbe bolbe duna mi tanto aña mas atrobe pa mi bin bek punda bin paga. Esei ta nifica ku nos debenan ora tampoko no ta bahando. Interes tambe bo ta keda akumulá pasobra si bo no ta pagando bo interes tambe ta subi. Ke men nos mester ta konsiente ku e situashon finansiero ta asina prekario ku e ta duna e ta pone bo den un situashon ku tende bo tin ku pidi asta herfinanciering paso si bo tin e 60 miyon ei mes kual ku bo tin mester dje pa bo pone den bo presupuesto pa bo por kumpli ku bo obligashonnan komo gobièrnu, bo ta pidi herfinanciering paso si bo pag'é bo bo kumpli ku bo obligashonnan. Ami no sa ku ta wega e por ta tungando paso si bo paga 60 miyon awe esei ta nifiká ku por ta bo mester fia 60 miyon atrobe. Pero bo sa ngaña un bista ta kuantu sèn ta drentando eigenlijk den kaha ku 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 por tin tantu kos ta papiando asina aki òf ainda bosonan no a pidi kuenta i rason ta kiko ta kos te te gran entrada ku bosan ku nan ta Bon, papiando awor di aki, dje? bon, awor aki, awor aki en bèrdat bo ta mira basá riba e e financial management raportage di kada kwartal, pero tambe basá riba CFT, Atrobe, wak, nos ta kompará, òf gobièrnu kada bes ke kompará entrada di gobièrnu basá riba esun ku ta tin promé e den e situashon di covid. Aña di covid no ta un aña pa nos kompará entrada di gobièrnu kuné, pasobra nos tur sa ku ekonomia mundialmente a kai abou, a wòrdu stanká. Men, awor aki si bo mira bon e entradanan ku nos tin ku ta drenta ta kasi e mesun kos kompará ku añanan promé ku covid. Ke men, esei ta nifiká ku n'e momentonan aki bo pa bai bèk na lokual ku bo tabata, pero lokual ku bo tabata promé ku covid ainda e tempu ei no tabata sufisiente pa karga entero bo presupuesto, paso bo tin un pilar di bo ekonomia ku ta bo refineria ku eigenlijk ta praktikamente a kai, bo tin bo sektor finansiero tambe ku awor aki nos ta konosé ku nos no tin BRK mas for di 2019 ora e BRK regeling no ta eksistí mas, ke men tin sierto kosnan ku tabata tabata generá bastante miyonesnan ku ta bin riba bo presupuesto ku no tin mas. Men awor aki nos tin ku laga nos bisa bo tin ku bai reimagine, reinventá bo henter bo ekonomia bin ku kosnan nobo ku ta bai duna den e kaso aki un push grandi tantu na krea empleo pero tambe na ingreso. di bo pais. Ta p'esei nos ta keda boga, keda traha riba e apertura di bo refineria. Pa nos tambe ta importante manera lokual ku nos hasi pregunta ultimo riba dje tambe den henter e programa di gobernashon ta tin un proyekto di lei kla pa lokual ta trata henter e asuntu di e-gaming ku nos sa ku por generá hopi sèn pa entrada pa na lisensia pa gobièrnu di Kòrsou ta tin un lei kla. Minister awor ki a skohe pa bai kana henter un otro trayekto ku e lei aki a primiti ku p'e aña ki e lei aki lo a bin kla pero no manera nos ta mira ki e no ta bai tuma lugá. Anto pa otro aña e lei aki ta asina importante pasobra den e presupuesto di 2023 ku gobièrnu a proyektá den su meerjarenbegroting, e lei aki ta asina importante te ke lo yuda gobièrnu yega na un surplus na 2023 di ocho mion. Esei ta nifiká ku si e lei aki no drenta na vigor, gobièrnu tin un defisit riba su presupuesto. Keda ta p'esei pa nos ta importante pa sa ki dia e lei aki ta bini parlamento pa e wòrdu tratá te pa e drenta na vigor pa asina e gobièrnu por implementá esaki. Awo, awo, Jael, splika mi algu, no? Paso, wak, e mayoria di pueblo ku ta den e nesesidat, um, no ta mira e kambio manera sierto hendenan ta vislumbrá ku tin un kambio. Paso, ki bale pena bo ta kobra yen sèn di belasting pa bo paga bo obligashonnan ku bo tin ku paga, pero e sèn no ta yega bèk den pueblo kaminda esun ku mester haña trabou, esun ku ta den pobresa, kainan kibrá. Kiko tin kiko tin verschil e ora ei pa un gobierno di Reconat nos bisa ok ku no a kobra nada pero e no a yuda hende ku nada vergelijk ku un gobierno ku ta supuestamente ta kobrando sèn pero tòg e sèn no ta yega serka e pueblo. Unda e sèn ta bayendo anto? Henry, e ta e e esnan ku ta skucha e wak nos tambe kos ta masha simpel. E preshon finansiero ku ta tin bou dje gobierno anterior Bou di minister di Finansas Ken Gijsbertha ta e mesun preshon finansiero por tin awor aki tambe bou di minister di Finansas ku ta señor Javier Silvania, paso praktikamente eigenlijk bo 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 situashon finansiero ekonómiko praktikamente no a kambia, el a bira mas pio. No, Nos mester esei esei nos mester ta sinsero ku otro pa splika. Si e pero esei mi ke men paso bo puntra Chichi Sero Fortuna e ta bisa mi kos ta mas pió paso e pan ku ta mas barata e zeta ku ta mas barata awor a bira mas karu anto e sèn e no tene tampoko ke men Korekto. e hairu fresku ku nos ta bisando ku supuestamente t'ei na Kòrsou e ora e ta konta pa esnan den nesesidat e ora ei ku en feite ta nan mester ser yudá tòg? Esei Esei, esei bo tin rason. Pasobra na e momentonan aki nos ta mira ku kosto di bida a bira aun mas karu dor di e situashon mundialmente ku nos tin. Gobièrnu tambe a skohe un ruta ku no ta totalmente di akuerdo kuné pasobra nos no ta mira ku e ta bai duna resultado ku bo ta mira ku e preisnan ta baha den supermerkado pa komunidat. Ke men atrobe a identifiká ku na e momentonan aki e kosto di bida ta bira aun mas karu i difísil pa esnan ku ya kaba tene difísil òf pa esnan ku laga nos bisa e middelklasse ku tur dia ta haña mas preshon riba dje pasobra atrobe mas preshon e ta haña e ta bai mas atras. Nos no ta mira di parti di gobièrnu niun insentivo ta bini. Minister ketu bai ta keda para riba un belasting ku por a duna alivio den plak den saku di pueblo den e kaso aki ku ta OZB minister ta keda para riba ku e ta skohe di e ruta ku ta ku tur hende tin ku bai drenta regla di pago òf esun ku no por paga tin ku bai pidi kwijtschelding. Kaminda tur hende sa ku e proseso pa yega na kwijtschelding un proseso masha largu mes, anto ta masha difísil pone e kwijtschelding di belasting pasobra no ta eksistí ku tin un lei di belasting pa nos paga belasting ta asina fásil un hende ta haña kwijtschelding. Ke men e ta un proseso ku tin ku bai kana, e hende tin ku kana. Ke men No tin niun insentivo di parti di gobièrnu pa baha òf pa oumentá forsa di kompra, ku ta nifiká ora ei baha e peso bou di komunidat, asina ei bo ta stimulá bo ekonomia interno mas tantu ku ta posibel. Tamen ketu bai nos a keda pensa dor di keda kobra belasting, keda mata hende, no no hunga den lokual nos ta yama tarifanan di impuestonan direkto, manera rapòrt di IMF ku e gobièrnu ki mes ta kue duru tene ta bisa bo Baha bo impuesto direkto i bai mas na indirekto, esei ta nifiká ku den e momentunan aki e peso ta keda riba pueblo i ta oumentá tur dia di nobo i e pueblo no ta mira un kaminda di sali. Anto esei nos tin ku, te diálogonan aki nos tin ku kuminsá hiba komo polítikonan kabes friu, sin emoshon polítiko, pasobra. Esei ta lokual ku nos tin ku hasi. Nos tin ku evitá ku e klase medio ku ta karga e komunidat aki mas tantu ta bai konosé un crash ku no por sigui karga e pais aki. Nan tur a bira middelarm. Korekto. Jel, so awor aki nos ta keda kambia, nos tin una liña, nos ta kambia tiki di e temanan. Bo a kuminsá bis'el awor, refineria. Den siman nos tabata tin señor Whiteman tambe cu a duna su opinion basta skerpi tocante refineria. Mi ta cuminsa awor aki sec cu partido man caba nos ta bin para na presente. Refineria tabata un batata cayente. Refineria tabata tin henter un aanleiding, tanten ke tabata na bida ainda, tabata tin tin henter un aanleiding na bai sera, un kier a tende di Venezuela, RDK, señor de la Noy. Cuanto? Tres aña despues, nos ta para na mesun cos, ku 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 masha problema ku komisario ku a tuma retiro paso e desishon ku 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 nan a tuma pa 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 operador. Unda man ta para den henter e asuntu aki? Kiko ta man su opinion den henter e asuntu aki? Bon, man a pa partido man komo organisashon polítiko, direktiva a saka un komunikado kaba indikando riba nos pregunta i nos preokupashon rondó di henter asuntu di refineria aki pasobra ketu bai ni un palabra di parti di gobièrnu riba refineria. Awor ke gobièrnu ke a skohe ku ta keda hermétikamente ketu riba refineria ora bo mira último preguntanan tambe ku nos frakshon a hasi na minister presidente den reunion último ku a trata programa di gobernashon kaminda nos a indiká bon kla ku mester bin klaridat riba lokual ta refineria, gobièrnu a keda ketu i a bisa ku lo pidi un seniorenconvent pa papia tokante di refineria. A ni e reunion di parlamento ku nos a pidi na dos okashon di Komishon Sentral pa invitá gobièrnu bin papia tokante refineria, ni esei gobièrnu no ke a respetá i bini, gobièrnu ke papia solamente den porta será. Na e momentunan aki bo ta mira ku e gobièrnu aki a skohe kaba ku òf a duna e bendishon ku RDK ta bai hür e tankinan na un na e kompania ku ta negoshando kuné awor aki pa asina e por bin almasená petroli òf produkto den dje kual ku nos no tin nada kontra di esaki pasobra mientras tanto ku bo no tin kontrato ainda por hasi uso di e fasilidat den Bullenbaai ku ta nifiká tambe ingreso tantu pa RDK mes i na pa Bullenbaai pero tambe pa kompania di Tou Kòrsou. Nos ta kontentu kuné paso tempunan ya ku kier hasi e mesun kos tambe tanten ku ta negoshando e kontrato ta e mesun personanan aki tabata kontra i tabata pone henter un henter un diskushon ku ta sera ke sera refineria ku ta Bullenbaai so ke atendé kuné awe e mesun pensamentu nan ta bes ta aplikando na e momentunan aki pero klaridat nos ke pasobra awor aki tin hopi kos ta bai bini bo por mira ku tambe tin un eksponente politiko ku ta pidiendo dianan aki ku hopi akusashon dilanti riba refineria tokante di posibel kaso di korupshon sentensianan den korte personanan ku ta envolvi den kosnan dudoso plakanan dudoso ku ta bin gobièrnu te awe ta keda ketu ta saka un komunikado si informá ken ta bira e preferred bidder Tin yen spekulashon aki for na dje preferred bidder, a ni un hende no ta sali komo na nòmber di gobièrnu, na nòmber di RDK sali i klarifiká e kosnan aki. Entonces nos ta haña hopi lamentabel pasobra lokual ku nos ta bezig kuné aki ta futuro atrobe di operashon di refineria, un pilar ekonómiko pero tambe hendenan ku ta den angustia pa sea ta bai kuminsá si òf no, hendenan ku a bai solisitá ku a pone henter un kampaña di solisitut den bario ku tur eseinan hende a bai inskribí, awe nan ta tende yen kos ta bai bini dje grupo ku a wòrdu skohe pa operá refineria, a Ke niun grupo ta muska ta bashí? sali a niun muska ta sali bisa ku ta bèrdat e grupo ta bashí si òf nò, ku su sèn ta sèn limpi, ke tin e sèn bèrdat si òf nò, ku e nan no ta den kaso di korupshon si òf nò, ku nan no tin sentensia si òf nò. Ta ken gobièrnu ke pa sali splika Niun no por sali splika. Anto bo sa djel e kos ta doloroso ta hendenan den nesesidat, hendenan ku ta buskando trabou pa kria nan famia desentemente. Anto ya nan ta desesperá pasobra lunas ta bai a primiti nan masha hopi kos, pero nan ta tendiendo nada hermano. Anto Anto niun hende ta Harry, sali bisa nada. Harry Engel. Bo ta mira gewoonweg un minister presidente ta skohe di bini den parlamento bin sinta papia ken a buta kiko riba Facebook, ken ta skibi riba Facebook, mihó ken keda, ken no bai, ku tur eseinan ei. Anto ora yega ora di refineria pa papia riba dje bo ta bisa mi, ami ke papia si, pero den porta será paso mi ta mará na un NDA. Pero no ta sali klarifiká ningun dje tipo di akusashonnan ku ta bin dilanti den komunidat, e personanan aki ta kana bai tur medionan di komunikashon Tunando e informacionnan, anto pueblo ta keda den e locual ke nan ta papia No, de den berdad, sí of no. incertidumbre. Gobierno, gobierno, gobierno ta bisa nada, ora minister president bin papia, en ta papia nada di refineria, of ora ke papia ku ne riba refineria, net e ora ei, en tei pasobra ta den un reunion of e tin ku bai representa Kòrsou kalkun otro kaminda. Nada Of e ta kontra bisa di esei, sa masha kos. pero nada kontra di esei, pueblo mester informacion. E mesun cos ke tipo di nan aki, e, e, e gobierno aki, sintá den oposicion, a keda pone presion. Ki ora ku bo ke tabata yama señor uh, minister presidente dje tempo ku ta señor Rhuggenaath, e presidente di PMO, den caso ku tabata e director di APC, ku ta señora Bor, tabata bin ku henter su elenco di expertonan, den cual señor Patrick Newton tambe tabata forma parti di dje. Tabata ku Chonky Delanoy tabata bini tur ora den parlamento. Señor Delanoy na radio, papia su bon, papia su malu, si nos ta di akuerdo ku lokual ku el a bisa si òf no, tabata bin sali duna informashon pa despues tin hendenan ku no ta di akuerdo kuné, pero ta tin un hende ta sali papia i bisa algu. Na e momentunan aki tur hende ta gewoon keda ketu, pueblo keda den insertidumbre pasobra tòg na final ta skibi riba medionan sosial tur siman Nos kurason ta bati pa bo. Pero nos kurason por ta bati pa pueblo, den un pueblo, lagando un pueblo den un insertidumbre, den un inkietut, sin ta bisa e pueblo ki ta bai sosodé. Sea ta sí, ta bis'é ta sí, sea ta no, bis'é ta no, p'esaki e tin ku hasi. Sí, paso ta yega un kaminda bèrdat ku bo tin ku bisa e hendenan, wak, tin hende no ku no ker a warda mas, nan a kohe nan kaminda bai, nan a bai traha otro kaminda òf nan a bai afó, nan a bai forma otro bida. Pero tin hende ku ta karga, foral ora bo ta papia di trahadónan di kontratista, hendenan ke keda karga e speransa. I manera Pero bo ta ainda bo bisa tin, no, ainda bo tin tur e shimpi ku trahadónan tambe ku a keda ta laborá pa RDK, pa RDK. kaminda kada be ta keda nan verleng nan kontrakt, dos, tres luna, seis luna, tres luna, ku ke speransa ke kos ta bai tuma lugá. Anto e hendenan aki tambe ta mará den un insertidumbre, pasobra kòrda bon, e aki si nan ke hasi Si laga nos, laga nos pone komo ehèmpel, si nan ke hasi un fiansa na banko pa drecha nan kas, nan por. Si nan ke kumpra un outo ku un fiansa, nan no por pasobra banko un ta duna nan fiansa. Ke mester simplemente nan tin ku biba ku lokual ku nan tin i drai ku lokual ku nan tin pasobra no tin niun otro kaminda ku nan por yega pa un, laga nos bisa, un fiansa pa nan por sigui progresá den bida pasobra nan ta mará na e echo ku dor ku tin inklaridat un instituto finansiero tampoko Un ta duna bo e fiansa. Anto esei ta hopi di lamentá. Pasobra Yeah. kòrda bon, paga di paga di kuater ku di sinku tranche so no a solushoná e problema. I ta plaka eigenlijk, bo sa, mi mi tin masha masha rèspèt, apresio, komprenshon, pero mi no a komprondé e zèt, por ta bo por splika nos, mi no a komprondé e zèt Kon ta gobièrnu ta pagando tranche? Anto por ehèmpel, Juan Bimba ku su nogoshi ku tres hende aden, en pa por a paga nan mas, etcetera, dikon gobièrnu ta yuda nan? Bon, eso a, esei E ta klaridat ku presidente nos, ke ta kria aki ta bira peligroso. esei ta klaridat ku nos ke pasobra un kos nos hasi ku tur e Raad van, henter e Raad van Commissaris, tambe e direktor a pidi vrijwaring pasobra e kos ta eigenlijk nan a aseptá un debe ku no ta di RTK, nan a tum'é riba nan. Nos tin nada kontra ku ta yuda buska solushon, pero un kos sí, un kos sí mi ta kere ta bon pa e pueblo aki, gobièrnu tambe sa ku e lokual ku a paga na tranchenan ku ta un responsabilidat di di PDVSA ku tin un vordering kon ta bai e sèn aki bèk, sea bo ta yena produkto òf bo ta yena sèn, pasobra eigenlijk bo a paga algun trahadó ku no ta den servisio di RDK, ta den servisio di PDVSA nan tabata na momento ku a paga e tranchenan aki. Ta dor di dor di nan añanan di servisio, dor di e areglo di afvloeiing ku a yega na dje, e areglo aki a wòrdu firmá entre sindikatonan ku ta representá e trahadó i tambe PDVSA. RDK no Sí, tabata pero partisip'é di nesei so, esaki. wak, mi na, na krea un presidente tambe, Chel. Paso esnan ku tabata hou refineria draaiend, ku te kontratistanan. Si nan laga, nan laga plan bari. Awor ki bo ta mira mesun kos ku e sindikato di kontratista tambe ta kuminsá ta eksigí ku tende aki. Sí. E dire e doño ku no por a paga afvloeiing, dikon ta paga e afvloeiing p'e di doño despues handel ku e doño despues paso nan tambe keda eigenlijk laga nos bisa nan tambe keda desampará dor di e situashon ku refineria no ta den operashon. Sigur sigur. Ey un otro un otro ay. Mai un pregunta aki pa bo. Ki dia oposishon ta bini ku un moshon pa subi salarionan den tur tipo di trahadó, inkluso ònderstan? Ora kosto di bida subi, salarionan tambe mester subi, si no, no tin ekonomia. Ki ta bo pensamentu? Inflashon Bon, no sabi esei, koe. esei tin rason. Esei ta ora bo inflashon subi, anto nos yama indexering. En bèrdat, wak, nos ta di akuerdo ku den un situashon asina ke bo mester bini na formanan ku bo ta indeksá salarionan ku ta kompensá e oumento di kosto di bida, asina e mantené hende riba nivel di, laga nos bisa, kosto di bida. Awor aki gobièrnu a dal e stap kaba pa ku onderstandtrekkers te ku desèmber a duna nan algu èkstra. Ta Ata kiko trahando di algu èkstra? Kiko di algu èkstra? Shei Bon, e sinkuenta al florin èkstra òf un no, tinche? e tinche pa e tinche pa kinsena bo por mir'é ku eigenlijk en ta yuda pasobra dor di tur e oumento ku el a kome el a el a gulié Oh, kaba. mi Ta Dios trahando santu. ta ta trahando awor ki di parti di gobièrnu pa bini ku un pa bini ku un e parti di sueldo mínimo pa wòrdu oumentá i minister di Finansas a primintí atrobe riba su página di Facebook kòrda pasa e lei pa kaba di topinkomens pa asina ei e por indeksá penshun pasobra e mester indekseer salaris tambe pasobra un dje kondishonnan pa bo indekseer penshun di di na APC ta ku e salarionan den ambtenarij tambe mester Che, subi. mester wòrdu indeksá, si, si no bo por Korekto, hasié. ke men el a primintí esei ke men awor aki eigenlijk ta riba minister di Finansas parlamento ta warda si pa bini ke kambionan di lei ku e a primintí ku e ta bai traha huntu ku e direktornan. Ok, algu ku nos tin hopi tempu ta papia di dje, e tabata ta main doel na mo di papia di gobièrnu Rhuggenaath, gobièrnu di di Pik Pisas ora ku ta sinta. Mi ke menshoná e nòmber di Coho, pero loke si pa mi ta importante e reformanan ku nos pais mes mester hasi. Kon ta para ku e reformanan ei? Bon, bo por e reformanan eigenlijk ke tu bai awor aki tur kos mi ta mira ke tu bai ta den adviesronde, onderzoeksronde kaminda ta hasiendo diferente análisis riba lokual ku mester tuma lugá den diferente parten di reforma. Tin algun dje reformanan ku ya ku bo por mira kuminsá kaba, no si nos por kohe e parti di grensbewaking ya kaba na Kòrsou akinan tin un batayon di Marechaussee ku a Marechaussee, bini sí. kaba, Na ku a bini imigrashon ku kaba por ta ei, na sigur. imigrashon kaba ku a bini ta Sí. duna un man pa e parti di prevenshon di mensenhandel ku ekiponan pa konstatá pasportnan falsu, sènnan falsu ku tur eseinan mas lia ke men tur eseinan ya kaba ta den operashon akinanan. E parti awor aki tambe ku falta awor aki ku nos a mira ta mester bai traha riba e parti di bo sociale zekerheid, bo social e sociaal stelsel, di bo fondonan di social. Nos por mira awor aki ku eigenlijk mester bai kuminsá un ronda di nobo kon bo ta bai baha gastu den bo kuido médiko pasobra al final henter e rapòrt monte bo por mira ku unu pa unu korte a bini ta basha tur e puntonan abou dunando dòkternan diferente dòkternan rason den diferente puntonan manera esun di edat, esun di plafòn, ku tur eseinan kual eigenlijk kier a usa pa baha gastunan médiko. Asuntu di spesialista, no lubida e pide. Parti, sí, e parti spesialista tambe, e plafòn pa spesialistanan, esei ta bai pone sigur sigur un peso Un druk. No ta bai, e no ta bai yuda baha gastunan den bo salubridat públiko, ke men tin algun reformanan ku nos tin ku bai enfrentá, ta p'esei ami ta bolbe bisa manera mi a bisa na kuminsamentu, nos tin ku bai papia klaridat ku e pueblo aki, pasobra nos ta trahando palabrashonnan ku nos ta hando nos ta hasiendo palabrashon ku Hulanda pa hasi sierto reformanan, tin kosnan ku tin ku bai tuma lugá, tin kosnan ku nos tin ku bai bisa ku e ta bai asina aki awe pero entrante siguiente dia ta bai otro. Anto por ta e otro ke ta bai ta bai krea un tiki rabia, ta bai krea un tiki angustia bou di pueblo, pero tin reformanan ku a akordá ku mester bai atendé kuné i mester sali splika pueblo ki ta e rumbo ku nos ta bai. Ta p'esei nos haña hopi lamentabel ku tampoko te awe gobièrnu no ke duna ohido pa bin duna splikashon riba e kontenido di e landspakket i uitvoeringsagendanan. ku ta firmando kada kuartal pasobra e pueblo mester haña informashon ku tende kishonan lokual ku nos ta firmando ta esaki, esaki, esaki ta bai kambia. Anto pa e pueblo ta prepará ku esaki ta bai bin. Pasobra ami ta bisa te awe tur e ta papia manera koho ta for di mesa, awor ke a bini un ronde kaminda Aruba a presentá un kambio, mi no sa ku esaki lo wòrdu wòrdu hinká den si òf no, pasobra ya kaba tin un konsenso riba e vershon ku tin aktualmente riba mesa i ami ta mira ku pa otro aña sigur Staatssecretaris lo bai doorvoer sigur e parti di hervormingnan ku a kumbiní ku tin ku bai tuma lugá. Ok, pero, pero, um, paso awor ki e, e, e situacion ta status quo, Jael. Um, no e ta papiando di coho, coho mene coca bai den freezer. Nos ta pretende ku nos tin suficiente sen pa kaba aña kuné. Mi no sa ku ta berdad, paso mi no sa ku kiko ta kai awor aki, ku nos tin nos bisa un tiki sen guardá un kaminda pa nos por sobreviví, maar goed. Um, Bo no ta haña ku staatssecretaris tambe ta hopi ketu mirando e e e e desaroyonan ku ta pasando den nos pais? Bon, um, sekretario di Estado, um, mi no sa ku ta ketu e ta riba lokual ta desaroyo ku tin den nos No ta pais. sterto por de storm Pasobra, ainda. pasobra um, si nos por mira último aki, uh, tin reunionnan ta tumando lugá. Bo ta mira, ami ta mira di parti di otro islanan kon tin reunionnan ta tumando lugá ketu bai ku um, BZK, e staatssecretaris mes riba hervormingnan ku tin ku tuma lugá, palabrashonnan ku tin ta kon ta bai ehekutá esakinan. Ke men, ami no sa ku ta ketu en realidat ta, pasobra atrobe ta bai tin kosnan ku tin ku tuma lugá, pasobra tin akuerdonan ku ketu bai ta wòrdu firmá, pasobra bo ta mira ku esakinan ta tumando lugá. Ke men, shonnan Nos mester ta sincero un bia mas ku komunidat aki ku e situashon di covid nos por a pasa dor di dje den sentido ku tur kos ta biendo, tur kos ta tumando lugar manera nos a kustumbrá kuné promé ku covid, pero esei no a drecha i pone ku e situashon finansiero ekonómiko pero tambe e situashon sosial di nos komunidat a mehorá. Jael, dos pregunta. Un di nan, man of man, parlamento, oposicion, con bini eyfo no ta sinti e e e e forsa cu oposicion mester tin pa tin cierto, pa pone cierto presion toch riba gobierno? Bon, Con bini ami e coye mane e ta mane e no tey? Kico ta pasando? Bon, Engel, mi por papia pa pa e dos asientonan ku man tin den oposishon, mi por papia pa e otro frakshonnan, lokual ku mi por bisa di man ku su dos asientonan nos a bin ta hasiendo bastante kos ku e dos asientonan ku nos tin, manera e tema di OZB, e nos a bolbe awor aki alertá gobièrnu riba e plan kuchi kuchi ku tin pa wak un manera pa yasi tur kos na Kòrsou ku ta OB Asina 7% esei ta nifiká ku bo ta bolbe krea un inflashon atrobe, pasobra e ta hinká den e regeerprogramma di herziening di e tarifnan di OB. Anto bo ta mir'é den e presupuesto anterior ku e plan di herziening tabata pa tur kos bira 7% di OB aki na Kòrsou. Nos ta awor aki tambe riba e parti di kuido médiko nos a indiká bon kla ku gobièrnu Mester buska un reforma den kuido médiko kaminda ku tòg ta mantené e situashon di kuido médiko haltu na interes di pueblo. E situashon di CMC finansiero tambe ku nos a pidi reunion riba dje aña pasá tambe ka tuma lugá i bo ta mira atrobe ku dor di no tin akshon ka tuma lugá CMC ya kaba indiká ku por ta un djis aki mester bolbe bati na porta di gobièrnu paña sèn pa kaba aña kuné òf ni ku para sierto operashonnan. Anto asei atrobe nos a bolbe kai den rutina di aña pasá atrobe henter e diskushon ku ta tin over di CMC ku paramentu di operashon pa motibu finansiero. Ke men atrobe ta puntonan ku nos a kue ku ta hasi doló den komunidat aki kaminda ku nos ta bisa mester bin ku un solushon di parti di gobièrnu. I nos manera di hasi oposishon ta un manera di yuda elevá pensamentu dje komunidat aki, elevá e manera ku nos tin ku hiba oposishon i gobernashon dje pais aki, nos ta wak pa interes dje pueblo aki keda sirbí. Nos no ta kere den bai hasi disturbio, nos no ta kere den bai falta rèspèt i papia malu di hende. Ku sla nan bou di fa pasobra nos ta ke nos ta konsiente ku esei no a duna resultado i no ta bai yuda pasobra lokual ta sosodé den gobernashon anterior ku un oposishon ku a a a hetso ap henter un komunidat, krea henter un pensamentu awe bo ta mira ku tur nan akshon i nan palabranan ta al kontrario di lokual ku nan a bisa. Mesun kos man ultimo a bin ku un proposishon ku a wòrdu aseptá tambe di parti di gobièrnu pa por a baha aksensi OB riba gasolin pa asina ei evitá ku e preis lo a subi aun mas tantu. Kuenta e tipo di proposishonnan ei nos di man lo keda bin kuné. Nos lo ta fuerte i skèrpi di oposishon, pero ketu bai manteniendo rèspèt i norma i balornan den nos komunidat ku tin. Bo sa mi di dos pregunta. Nos a papia un ratu pasá di kuente landenpakket. Un kos ku ta straña hopi hende kon mi ta kòrda señor Martina a stress riba e parti di o de koho pa ontwikkeling pero dikon man no a para riba pasobra e tempu señor Martina tabata derbei den e negosiashonnan aparentemente pasobra ya el a bin firma na final dikon refineria no a wòrdu hinká den henter e totalidat. Ok bon e parti di refineria ku no a wòrdu hinká den Pasobra dor ku tabata kana un trayekto kaba di refineria ta tin henter un bidding process ku a tuma lugá i tambe nos sa ku Hulanda su interes den refineria ta masha minimal mes. Laga nos ta konsiente di esei pasobra ni e refineria hulandes ku nos a konosé den pasado ku ta Shell a ni e no a mustra interes den maneho di refineria aki na momentu ku e oportunidat a presentá ounke ku Shell den Sur Amerika tin diferente dealnan ta wòrdu será pa di bora petroli, di posa di petroli, Shell no tabata interesá den manehá i operá e refineria kual ku nan mes a konstruí basta aña pasá. Ke men, bo ta mira ku e pensamentu di Hulanda den operashon di refineria ta masha minimal mes, sigur den Karibe. Hey, laga nos bai parti di gobernashon. Wak, ami si gusta bai trae rumores, pero ya, ta preguntanan pa hasi. Nos a comprende cu Partido man constantemente ta den lef y ta worde acerca pa un de partidonan cu ta gobernando pa forma gobierno cune. Mirando e ultimo, zeg maar, Desaroyonan. Si, desaroyonan, discusionnan cu ta tin nan cu nan den combinacion. E cos si ta cuadra. Bon, Mañana mi ta pone bon kla pa bo. Komo parti di direktiva, ningun momento so nos no haña nada formal ni informal di ningun di e partidonan den koalishon aktual pa forma niun gobièrnu. E kosnan ta sali den prensa, mi no sa ku ta un táktika ku nan dos lo ta usa pa ku otro, pa spanta otro i mustra otro ku si abo sigui hasi ferfelu, ami tin otro kaminda di bai. Pasobra ta un strategia polítiko e tambe ta. Na momento ku un ta hasi ferfelu ke ta kansá, bo ta mustr'é ku bo no ta e úniko opshon pa mi, pero tambe por ta di pa krea pa pa krea un tiki broyo, krea un tiki spanto polítiko, lokual ku nos konosé den nos komunidat e e e e kushina polítiko ku nos tin, ku por ta tin kamanda esei ku mirando ku nuebe ku dos fásil fásil por bira djesun. Pero ofisialmente Mi por bisa bo ku ni par ni formal ni informal no tin ningun aserkamentu ta tumando lugá pa forma ningun gobièrnu ni pa man tampoko drenta niun gobièrnu. Ok. Man, futuro di man. Bosan ta bezig ku un buskando, ya, bosan tin ku bai pone un elekshon pa un lider polítiko nobo. Pero man ta kere den rehuvenesé e partido. Dikon mi ta puntra bo, Jael? Paso hopi be nos tin tendensia di keda usa e mesun hendenan, e bejaardenan, ta nan ta kiko. Awor, man tin idea awor aki si di kuminsá traha ku sanger nobo i no laga e sanger nobonan bai te ariba riba lista anto pa despues ta e e oude gardenan mes tin ku bai bira mandatario. E kos ei ta deskurashá e hóbennan, e sanger nobonan ku ke drenta. Pero man ta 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 bezig ta revisá henter e sistema ei, pasobra te ku e elekshon di 2017 e no a sosodé asina. Na final ta e oude gardenan mes a bin manehá. Man ta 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 bai atendé awor ku hóbennan, realmente atendé duna nan un chèns? Engel, kan e bisa bo, e pone den konteksto kla pa bo, For di despues di elekshon man a hasi henter un un evaluashon. Tin henter kon kampaña, no solamente kon kampaña a bai, pero tambe riba kada un dje personanan ku tabata den funshon pa man sea minister i parlamentario, tambe riba perspektiva i riba lokual man mester hasi pa por bòns bini bèk den e kaso aki komo organisashon polítiko, pero tambe keda mantené su mes komo un organisashon polítiko ku representashon den bo den su den gobernashon. Anto esei un di e puntonan ta reubenesé e partido karanan hóben, karanan yòn. Mi por bisa ami mes ta un di e karanan nobo ku man a bin kuné último aki i mi ta bisa den e filanan di man na e momentonan aki tin aun mas tantu karanan yòn, hóbennan ku potensial, hóbennan ku bon konosementu, ku a prepará nan mes, ku awor aki tambe ta pasa den e skol di man, ku mi tambe a pasa den, kual ta risibí e formashonnan polítiko, ideológiko, komo un organisashon polítiko ku nos ta ku un fundeshi bon establesí, ke mi ta kere i ta konvensí den momentunan aki ku man tin un bon liña i pa komo lokual ta trata futuro di e partido, pero tambe riba rehubenesimentu man a skohe p'esei, ta p'esei por mira tambe e direktiva di man awor aki tin sigur mas ku 70% di dje ku ta konsistí di personanan hóben ku gana di traha i gana di sigui kontribuí na desaroyo dje pais aki basá riba e ideologia i filosofia pero tambe prinsipionan ku man tin for di 19 shete dos establesé. Ok, great. Nos ta den parti final aki, Henry. Bon ya, ami loke mi ke mi ke sa di bo ta ku mantene señor Sánchez den parlamento ta papia di e parti ekonómiko ke ta bezig ku sierto plannan. Ku tur rèspèt pa señor Sánchez mi ta kere e ta hasiendo su máksimo esfuerso, pero Ami sigur ke mira bek, kòrda bo ta tin bai menti Dubai, ta tin masha hopi viahe kaminda supuestamente ta bai buska invershonistanan kaminda nos lo bo mira un desaroyonan. Mi ta kere ami ta mi ta biba na Hulanda mi ta mira e desaroyo tur dia. Tin sierto kosnan ke minister di ekonomia ta hasiendo ku nos por mira bek den pueblo aktualmente señor Plet? Bon, ainda e parti di Minister di Ekonomia, ku tur rèspèt p'e, hopi kos di dje ainda ta plannan ku e ta bezig ta traha riba dje pa wòrdu konkretisá, ounke mayoria dje kosnan aki ya kaba den un otro, den un manera òf otro, den diferente rapòrtnan kaba ku e kosnan aki ta deskribí den dje kon esaki tin ku tuma lugá. Nos ta kontentu sí, esei sí mi por gaña, nos ta kontentu sí ku henter e restructuracion di e sector economico di drechamento di barco, astillero, cu hunto cu gobierno, CDM Holding, cu ta esnan cu ta opera doño di e instalacionnan di dock, pero tambe Damen, esun cu ta opera, mi ta contento cu esaki ta bay sigui pa uno hasi e sector aki mas atractivo, pa asina Mas nos por resiliente. gana. Mas resiliente, cu nos por gana mas cliente cu ta bini, of mas barco cu ta bin drecha Den nos dòk aki na Kòrsou, asina ei dje forma aki ku e ta krea mas kupo di trabou, e kompania por sigui drai i tin un restrukturashon ku ta bai duna e kompania aki un aliento Entrada positivo di pa sigui divisas. padilanti. Korekto, Tu, tu, divisas. Ora e papia tu entrada di invershon tambe divisas, kuminsá bini di afó, tòg? 20 mion òf so? korekto. Tin Sí, un no? invershon ku tin parti di 20 mion dòler ku ta bini for di e fondo di, laga nos pone, e lokual nan yama e fondo di e invershon kual ta un fondo di un garantiefonds, fondo di garantia ku bou di señor Martina mes a wòrdu instituí i traha duru riba dje. Nos ta kontentu ku e gobièrnu aktual a pek òp esaki i ta sigui kuné pasobra atrobe e fondo di garantia aki lo tin ku bai yuda di kapitalisá bo ekonomia, kapitalisá sòru pa invershonnan tuma lugá. Ta esei ta intenshon di e fondo di garantia pa yuda invershonnan ku tin ku tuma lugá. ku ta ku bankonan ta bisa ta hopi riskante pa nan so por karga, por tin un fondo di garantia ku ta yuda karga esakinan pa asina ei mas sèn por kuminsá logra den bo ekonomia dor di krea desaroyo. Entonces esei pa nos ta importante, nos ta kontentu ku esaki ta sigui, enton bisa ojalá ku esaki sigur duna fruta bou di Minister Cijntje pasobra atrobe un ta pu un ta pa un ta pa rasonnan polítiko nos hasié, nos hasié ku e meta pa duna un mihó realse na desaroyo di nos pais. Anto, esun ku hasié ta bon pa Kòrsou, ora e ta bon pa Kòrsou, e ta bon pa nos tur ku ta biba i ku ta stima e lugá aki. Sigur, nos ta nos ta ei pa kritiká so, nos ta ei pa Pa trese kosnan den spotlight i pa trese un solushon. Warda mi Angel. Mi último pregunta. M'a tende señora minister di SOA tambe papia algu masha poko m'a mira e último añanan un minister papia. El a papia di kapitaalvernietiging, p'esei el a disidí di sigui ku plannan ku e gabinete anterior a kuminsá kuné den e parti di SOA. Komo ta e kos ei? Esei tambe mi ta haña hopi kontentu. Mi por bisa asta mi no ta Partido Nashonal, pero e parti aki di señora Larmonie tabata gewoon un apresio p'e pètje af, pasobra el a mira kaba bo tin bo tin strukturanan traha, bo tin lokual plannan traha ku ta ke mesun empleadonan e gobièrnu anterior tambe a traha ku e lokual ku e minister tin aktualmente, ke men ta ke mesun trahadónan aki e tin ku sigui traha. Ke men no mester inventá wiel, hopi kosnan ta e kaba. Anto ami ta bisa gobernashon ta kontinuashon i lokual ku nos ta bisa ku bo por mira ku ta positivo, ku en bèrdat lokual ta e intenshon, e manera ku el a wòrdu strukturá ta duna bo ta mira ku ta bai duna resultado i ta logra e meta ku bo tin, Tal bai kuné pasobra atrobe un ta bai pa ku ta e minister anterior Hensley Koeiman a hasié òf ta Larmonie a hasié, ta gobièrnu hasié pa pueblo, ta pa Kòrsou i sosodé. Hopi bon, un bon ehèmpel. Jael, Kaya ta papia ku señor Martina a tuma su retiro paso le bira kandidato pa ta gobernador. Sí, sí, O si bo hari ta bèrdat. No, bo sa di kon mi ta hari? Bo sa di kon mi ta hari? Pasobra te kaminda kuminsá mi no sa ku señora Lucille George Wout a entregá su retiro pa baha komo gobernador, paso úniko puesto di gobernador vakante ku tin awor aki ta esun na Sint Maarten. Anto si n'e momentonan aki na Kòrsou tin un posishon vakante, e ora ei ta gobièrnu di Kòrsou, den e kaso aki Gabinete Pisas, mester draag voor un kandidato na Hulanda pa bira gobernador. Te kaminda kuminsá esei no a sosodé ke men no ta bèrdat i si ami personalmente a puntra señor Martina tambe esei no ta kuadra ku realidat, señor Martina no ta niun kandidato pa bira gobernador di Kòrsou. Ok. Jel, nos ta gradisí bo. Tabata un tremendo entrevista. Bo sa kaba, nos a pencha e tribu bo. Hopi great. Nos haña basta informashon. I djakinan nos por desea abo ku Partido man tur klase di éksito den ya práktikamente restrukturá nos por bisa e partido pa bosan pone para bek riba pia manera man semper a kustumbrá di ta. I ya, sabiduria, éksito tambe den parlamento ku bosan parlamentarionan. Éksito na señor Martina i nos ta deseá bosan tur kos bon i nos ta konta kalke otro be atrobe ku bo ku bo presensia den nos programa. Engel i tambe Harry, danki pa e oportunidat pero tambe na tur boso Facebook bifidentenan. Nos ta ei un ora pa otro ku bo tin hasi apelashon riba nos, nos ta ei pa duna informashon i sigur sigur nos lo keda mantené pueblo informá via di boso plataforma tambe pa asina ei nos duna informashon riba henter e prosesonan ku ta kana den partido man pasobra atrobe nos un partido transparente, habrí pasobra atrobe e intenshon di man ta un bia mas for di diesnuebe shete dos tur dia di nobo traha pa yuda alsa e kalidat di bida di nos pueblo. Sí, enton di mi parti tambe hopi danki. Um, lo mi ke pidi bo keda komo watchdog, sigur komo den parlamento, komo medewerker, Kòrsou mester di hendenan pa yuda kontrolá, yuda guia, yuda mustra, pasobra kos por ta mustra ku ta bayendo mihó, pero si nos tur kai sinta hala patras sin tin kontrol, nos no por yuda nos pais. Ke men sigui ke bon trabou, hermano. Masha danki, mes Harry, i nos ta si'e na interes i pa nos pueblo. Ok, bon siman. Danki, danki igualmente. Tur kos bon pa boso, pero tambe tur otro hende ku ta wak nos. Danki, papa. Henry, esei tabata señor Yael Plet. Um, Yael, esei nos wak. Ami ta kere ku un hende mester por expresá i kontestá ku kontenido. E ta polítiko, por esei bo no por kit'é nunka. Polítiko ta keda polítiko, pero a lo ménos su kontestanan bo ta. No, no, e ta, e ta, e ta adiestrá, e ta riba nivel. Sí, Esaki sí, ta. Esaki keda pa. Ey, ami kera komentá of por, um, riba un kos promé ku nos sera, kual a mi atenshon pas masha pisá, ta e rapòrt di, di SOAB tokante di SOAB. Bearing Point, tokante Bearing Point. Anto pa prèt ku e kos ki por zona. SOAB tabata te na inicio na 2013. Señor Jomali Martes tabata den dje. Ora ku nan a a inisiá ki proyekto di Bearing Point aki. Bo ta imaginá bo, me ami ta kuminsá ku un kos, despues nan ta manda ami mes bin kontrolá un kos ku ami a kuminsá. Na Kòrsou si e kos aki ta pasa, hermano. Awor mi ta preguntá ken ta na kabes di SOAB? Ma komprendé ta Faneyte? Mi sa ta ken ta na kabes di SOAB awaki, bo sa? Mi komprendé ta Faneyte. Pero un kos asina bo no ta aseptá un opdracht asina, to? Un kos, un kos inkreibel. Un kos Aparentemente SOAB para bira meneer Marchena Artuer. Sí, sí, sí. SOAB para bira kompania di meneer, di meneer, di meneer Silvani. Sí. Anto... Te ta huurnan kada ratu, no ne pero ya. Ta na mester sa. Hermano, bon programa. Mi di e tipo di kosnan ei, bo sa aparentemente, mes ku Aruba ta tende wor ei ku ku seka Dòkter Bram, wak, laga nos bisa yama e yu na su nòmber, wak, aparentemente bagamunderia no ta kaba, no tin pa par'é. Gewoon, no tin, no tin hende pa par'é. Sí, pero, pero Angel, nos mester kustumbrá tambe, sorry ku mi ta fala dere. Bo sa kiko ta molestiá mi? Nos no ta bayendo bon, nos sa. Tur, den tur rango, den tur gelederen nos tin kosnan ku no ta bayendo bon. Pero si bo mira bijvoorbeeld ayera no, kon un ministro subi Facebook ta lastra un tal Ella. Awor mi ta bisa Sí, by the way, ta ken te Ella e? A baña sa? Ami sa, ami sa. Nan, nan di ta kasá i bubu, Ella kasá i bubu. Sí, si nos siguidónan por sa ta ken te Ella e, mèldu nos, pasobra nos tambe ke sa. Sí, bo komprendé. Awor mi ta bisa, Señor Hernandez ta na tele Curaçao, el a constata cierto cosnan. Tin cierto hendenan ta ta papia cierto cosnan. Laga nan papia no. Bo ta un homber cu den un funcion ministerial, bo tin cu bay baba bo mes, subi Facebook, bo tambe bisa ela kico, ken a coge kico, ken a coge credit card. Otro pakico bo ta haci investigacion do? Te mihor para na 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 Porti Plaza na Punda ey, Bosan discutí con nan. El a bira mane politica anchi punda. Sí, oh, politica, sí, oh, politica anchi punda. Tin pakiko, unda profesionalismo keda, ruman? Tin tin cos robes, um, nan ta bisa cu no, abo como minister, balaga e hasi onderzoek, keda trankil, ora e cosnan sali na cla, tur esnan ka ninga, ta na na careda to. Sea ta jockey na bestel, of ta broekie na bestel, riba riba credit card, Di Tele Curaçao, si nan ta paga bek ora nan ta bai pa riba. Ban alsa nivel, rumannan. Bo sa atrobe, anto bo sa, bo, na ingles, bo ta, nan ta un palabra ta usa, never a dull moment. Nunca tin un ratu laf. Semper mester tin algo. Anto bo sa, e kos ei Un ratu tiende ta hari pero tin otro hende ta haña koke gewoon un tristesa. Anto ami mes kon ku mi ta haña kos aki tristesa. Sí, ami ta haña un tristesa. Ami ta haña un un nivel hopi bou. Paso mi por kere ku mi ta bai wak un show di Ballet Cruz. Mi tin mester hari dor di wak politica di Kòrsou to. Sí, pero mi ta bisa pakiko nos mester bai riba e nivel ei. Bo ta den un posishon ministerial, laga ela papia loke ela ke. Bo a komprendé? Abo mustra lo kontrario. Bo a pone un hende nei. Bo sa kiko ta pasando e lugá? Bo a pone hende nei. Un hende einanan. Pa hasi e trabou, pa saka e kosnan robes, pone afó. Ora Prince Gombe Palcha Angel ta ta rapòrt ta bini kuné, ela tur hende ku sera nan boka òf ela bisa bai pareu será ku tur esnan ka kue toko den toko ku supermarket den supermarket. Pakiko bo tin ku baba bo mes subi lastra ela bisa ela abo si bo topa? Ami no sa, mi ta mira pakiko. Mi no ta mira. Ama pensa un bon tambú pa fin aña riba e koe. Un Sí, bon pero el, sí, pero el no ta necho. No, a mi ta necho. Mi ta necho, mi ta mira pakiko. Mi tin mas aprecio meneer Cooper, mas aprecio el trabajo que está haciendo. Aña pasado nos a, nos a consideré el, el mejor político. Kompalaga, ministro di aña pasobra e ta un homber ku ta traha, pero di, di mi kurason mi ke pidié, no baha su mes ku tipo di kosnan asina ei. E, Harry, by the way, esunnan ku ta mirando e programa aki ku tin kontakto ku señor Cooper, no, bis'é nos ta bezig ta yam'é. Pasobra nos ke tende di dje, siman pasá nos tabata tin un invitado pa loke ta trata refineria Isla, Nos, su nomber a kai varios bes den e programa, nos a pasa henter siman ta laga rospondi p'e ku bèl'e paso komo periodismo responsabel nos ta puntra e ambos banda. Korekto, ora nomber di hende kai, anto esun kalke kos bis'é nos ta buskand'e, kualke kos nos ta wak den siman ke si tin un tempu nos hasi un programa kuné. Pasobra ta bale la pena. Si bo nomber a kai den programa, nos ta buska bo. Um, ya, e number ku ta yamando uh, señor Cooper fe Hulanda i ta ami. Men kalke kos melde. Sí. Harry, nos a kana kana yega. Sí, ja. Ora, mañana otro dia. Helaas, Maggie no por atende. Shonan, no preocupa. Maggie tabata di un afspraak awe ku un periodista internacional ku mi sera yam'é pa hasi un interview kuné. Um, mi mester papia kuné promé ku programa i tabata sintá fe honor ta warda e persona ki yama. Ora mi yam'é, uh, nos bisa dos ora ora di Kòrsou, ku ta ocho ora di Hulanda, tende e persona no yama. I p'esei el a keda warda. Anto, wak, um, esaki ta komienso di Palabra Kla. Um, nos lo tei tur siman ku men trankil. Señor Mikey Roy lo tei presente den nos programa. Nada ta pasando, simplemente e ta okupá ku su kosnan personal awe. Korekto. Uh, mi ta deseá bo, Henry, un felis siman, kuida i un bon siman na tur nos siguidónan. Kòrda kuida shonnan, sa men sa, bida ta masha kòrtiku. De paso, promé ku mi sera, mi kier a manda un kondolensia na famia Scarbay, mi mama, su rumannan Lala, Jahaira ku Jessy, ku fayesimentu di mi tio. Ah, kondoleer, papa. Sí, Alison Scarbay, Sonny, el a bai laga nos aki riba mes riba Hulanda. Kondoleer na su yunan Ellery, Ditmar, Soyen, Jean i Addison, un forsa pa bosan i su señora Jenny. Forsa na nan, e siman aki entiero lo ta riba Hulanda mes. Nos ta ban pa nos cumpli pa nos wak un tio hopi stima i fiel fanatico i hungadó di SUB, no? SUBT. E ruman homber, mi otro tio, Abel Scarbay, a muri den januari. Anto awor e ruman homber, nan tur dos ta fiel hungadó di SUB. Abel tabata presidente di SUB last aki. Anto ya, duru ki ora ku un famia stimá di bo mester laga kai, pero ta parti bida i Dios ta sòri di duna famia, nos famia forsa pa pasa den e e ratu poko difísil aki. I ku esei, shonnan, masha danki pa sigui nos. Un felis siman pa boso i un felis anochi na Hulanda, un felis tardi pa boso na Kòrsou i sobrá di mundu. E big party tambe, tur kos bon. Nos ta Chao. otro papa. Suceso. Den na port di skol m'a bai pa mi haña un bèbsè nobo. Den na port di skol m'a bai pa mi haña un bèbsè nobo. M'a puntra un mucha un bèbsè e di m'a kai mi ta na Bethlehem. M'a puntra un mucha un bèbsè e di m'a kai mi ta na Bethlehem. Awa ku suku ta warapa, funchi ku bonchi ta kuminda. Lembe ke lembe lembe lansa, chumbala den bo bèshi, chumbala den bo bèshi. Oh sí, chumbala den bo bèshi. Osa! Den bo kabes. Ha ha! Ay, e mucha ta kaku kaku. E tin kaka kaka kachipete. Oh, e mucha ta demasiado kaku. E tin kaka kaka kachipete. Ay, awa ku suku ta warapa. Sí, funchi ku bonchi ta kuminda. Ay, lembe ke lembe lembe lansa. Ay, sembla katara den ta tutu. Ay, e mucha ku su wowo skier. E tipa kai panila ku mi. Oh, e mucha ku su kara stò. E tipa kai pan bula ku mi. Mi tini yu, mi ta bula ku bo. Ay, e mucha ku su kara stò. E tipa kai bin kanta pa mi. Mi tini yu, mi ta kanta pa bo. Oh, chumbala de moveshi. Que chumbala, que chumbala, que chumbala, que chumbala. Chumbala de moveshi. Que chumbala, que chumbala, que chumbala, que chumbala.